Ok, blessings mi rumannan. Feliz atardi, feliz meinta. Nos otro rumannan den Caribe y atardi pesnan na Corsou. Ora share e link, bisa nan awor cu ti sinta, cu a cuminsa, la sinta caba fe ora chat a cuminsa. Pero awor aki di mes nos ta bay drenta den e parti caminda nos ta bay den e estudio. Ok, dus share bisa nan entra al zoom dja. Ok, dus awor cu ti sinta. Um, nos bay eri asina aki. Asina aki. Ok. Bueno, nos tin un palabra di oracion. Nos baha nos cabes. Tata Santu, nos yama bo danki awe merdia, Señor, ku nos tin e privilegio di studia ainda den trankilidat, Señor. Aki na Hulanda, Kòrsou, Aruba, Boneiru ainda, Señor, tin e trankilidat pa studia, pero nos sabi segun profesia i segun e eventonan ku ta akompañá bo pronto regreso, lo e bai traha, lo e bai kambia tur kaminda. Prepará nos pa e momento ei, Señor. Nos ta pidi, Tata, den nomber di Jesus. Amen. Amen. Ok. Um, nos ta bai den Scritura un rato, mester un par di hende, lógicamente, ku ta bisa, wel, mi kier um, lesa e partinan. Deur, lógicamente, lo ta bon Si tin hende ku ke lesa. Ok. Bueno, laga nos bai un ratu den e buki di Juan. Nos habri awe Juan 14, 29. Man ku ke lesa Juan 14, 29. Enta riba pantaya? Ame se kue. No, sí, kue, sí. Enta, enta. Juan, Juan 4, 19? 14, 29. 14, 29, sí. Ok, mi tine aki, brother. Yes. Juan 14, 29. E Bijbel ki ta muchu nobo ke no ta bira e kos ke mi nekrita. Ya. E ta bisa asina aki, Awo, i awor mi a bisa boso promé ku esaki sosodé. Oké, ki mas? Pa ora ku e sosodé, boso por kere. Juist, tremendo. Te Mandy, mi ta bisa bo delantá pa ora ku promé ke tuma lugá, mi ta bisa boso pa ora ke e sosodé bosnan por kere. Tremendo! Awor, nos ta bai den Pedro, ban wak ki Pedro ta bisa nos. Dos Pedro kapítulo unu, i nos ta bai ku e versíkulo diesnuebe te ku bintiun. Ok, tin otro ruman ku ke les'é? Yes, tin ruman ku ta bisa nan mi les'é. Mi ta les'é. Ey, tremendo. E ta bisa, I asina nos tin e palabra profétiko pa mas siguransa, na kual boso ta hasi bon di pone atenshon, komo na un lampi ku ta lusa den lugá skur, te ora dia habri i e strea di madrugá sali den boso kurason. 20, Ma komprondé esaki, promé ku tur kos, ku ningun profesia di Skritura no ta un asuntu di interpretashon personal, pasobra nunka profesia no a wòrdu duná pa medio di boluntat di hende, ma hòmbernan santu di Dios a papia inspirá dor di spiritu santu. Amen, danki hermano. Ke men, e parti of mihor bisa profesia e e ta importante. Dios ta dun'el eigenlijk pa nos por ta prepara, e ta duna nos di antemano. Dios ta inspira hombernan santu pa por revela esaki na hende, meskos ku ta tin diferente kon bisa ku ei profetanan den skritura i asina Dios a usa nan tur tempu pa sigurá e pueblo. Ta imaginá bo mi rumannan den un sklabitut, bo no komo hende bo no ta mira kiai. Bo ta bai sali fo'i di e kondishon ei. Anto no tin un revelashon, bo ta sirbi Dios, bo ta e pueblo di Dios, pero bo no ta komprondé ki ora Dios lo hasi algu. Anto e profesia, por ehèmpel, den e tempu di e pueblo ku tabata ayanan den koutiverio den Babilonia, Daniel ta haña e e vishon akinan ku nos a bai deal kuné akinan, kaminda e ora ei dor di e profeta Yeremias, Daniel tabata lesa su bukinan, anto ora e tabata lesa e parti el a bin enkontrá ku ei 70 siman ta pa bo pueblo, pa e stat santu. Ok, anto anto despues esei el a haña despues, pero el a bin komprondé ku e fin di e tempu ta yegando. E pueblo lo bai wòrdu restourá bèk, e ora ei bai stablesé bèk, sali for di koutiverio. Anto esaki a alegrá finalmente e kurason di Daniel, pero na promé lugá e no tabata komprondé tur kos, te ora ku e e komo bisa ku e angel a bin dun'el e komprondementu ki ora esaki ta terminá, kon e ta bai kuminsá. Dus finalmente nos ta bai studia esaki. Ta hopi importante mi rumannan, pasobra e 2300 dianan aki ta un profesia ku ta sigurá nos fe awe den 2024 ora nos studi'é bon. Nos sabi ku Dios no a laga nos in de steek, Dios ta ei ku nos niun momento so, apesar di kiko lo abo i ami pasa den, E t'ei, tur kos ta kalkulá perfektamente, Dios su su matemátika, su forma di kalkulá no ta faya. Úniko kos e ta pidi nos, tene pasenshi, pasobra su ora no ta nos ora, su forma di aktua, forma di hasi, no ta nos forma di hasi. Mes altu ku shelunan ta, ta su pensamentu. No ta bèrdat? I di nos no por alkansá esun di Dios. Ke men nos tin di konfia den Dios, i profesia ta duna nos e konfiansa ei tambe den nos Dios, sabiendo ku e ta na kòntròl di historia di mundu aki. Oke? Tremendo! Awor, e ti e e lès djawe, lès unu, e ta bisa konfirmando e profesianan di e 2300 dianan i e 70 siman. Oke. Nos sabi lastu mi no a wak e video pero mi a mira un video ta sirkulá rònt riba YouTube ei kaminda nan ta reta e echo di Ellen White, ok, nan ta bisa, mi no mi tin bai skuch'el ei, pero di e pida chikí ku mi a skucha nan ta bisa e ora ei ku Ellen White no ta profeta di Dios, otro ta bisa ku nos fe ta basá komo Adventistanan di shete dia ta basá eigenlijk riba e siñansanan òf loke Ellen White ta bisa i no loke Beibel ta bisa. Anto esaki mes ta un di nan, Huisio Investigador ta un di nan, tin hende ta bisa unda bosnan a sali ku e kuestion di Huisio Investigador, p'esei nan ta claim ku ta ta Ellen White ta bin ku e asuntu ei i e no ta den Skritura. Ta mei asina tin hopi hendenan ta kuestioná e lokual ku nos ta kere. Anto Dios ta bisa nos ku nos mester tin semper un palabra pa duna, semper nos por duna, mester duna e rason di loke nos ta kere den dje. Ke mes si un hende bin puntra mi òf puntra bo awe, mustra mi bíblikamente unda bosan a yega òf kana yega na 1844. Unda e koe a kuminsá? Fei unda bosan a saka e konteo? Ok, anto ta importante pa nos por studi'el awe di un forma trankil i ora nos por yega na kontestá tur hende ku puntra nos unda nos a sali ke koi, nos por kue Skritura i kontestá tur kos ku Beibel. Ok, bueno, awe nos versíkulo di memoria ta Daniel ocho dieskuater. Ok, ken ke les'é? Of kisas no sabi fe kabes mia tambe. Ken ke les'é? Daniel ocho dieskuater. Yes. Un koña promé dal bai, mi ta hende ki si. E ta mucho nobo. Pues my God. Mi les'é? Sí, les'é no, Dushi. Geen probleem. E ta bisa, I el a bisa mi, 2300. 2300 anochi i mainta. E ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Tremendo. 2300 anochi mainta e ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Ok, dus tin un evento ku tin ku tuma lugá pa e santuario wòrdu purifiká, òf mihó bisa te na e tempu ei e santu e lugá santu lo wòrdu purifiká. Ok, nos tur sabi ku den e santuario bo tin den e parti paden bo tin dos kompartimentu, e santu manera ta bisa kinan lugá santu i bo tin e lugá santísimo ku ta un bia pa aña e sumo saserdote ta drenta i ta hasi e parti di limpiesa. Ok, piká ta drenta pero mester wòrdu limpiá bia pa aña. Ok, dus nos ta bai den esei awe tiki tiki i huntu nos ta bai studia yega Daniel ocho dieskuater. Ruman Shisa nos a kue hoy. Ok, awor e ta bisa asina aki, kiko Señor a ordená Moisés? Keme awe nos ta bai hasié huntu, no? Nos ta bai huntu den e studio, e no ta un predikashi. Simplemente mi ta leita e estudio, pero mi ke pa tur hende partisipá den dje. Anto ta bira un kos masha dushi mes, pasobra nos ta partisipá huntu. Pregunta, Kiko Señor Dios a ordená Moisés un dado momentu pa hasi? Dikon nos ta kere? Kiko el a orden'é? Papiando di un tiki, m'a bis'é kaba un tiki, pero Kiko lo ordená Moisés pa hasi? Sakando un ratu e asuntu di subimento di seru ku Dies Mandamentu ke sende. Kiko ta un dje kosnan prinsipal ku Moisés mester a hasi òf traha? Moisés mester a traha loke el a mira, loke Señor a bis'é, el e santuario, e mester a traha e mesun kos, mesun kos, pero riba tera. Ke mester un ama, kon nan ta bisa? Un, Ke palabra ta? Kopia, un réplika. Kopia, ate nombre, un kopia di e santuario riba tera aki. Ok, tremendo, tremendo. Sí, tremendo. Anto yori, laat nos pone asin ki dor ku nos ta bai, e tin ruman a bin ku un bon recordatorio, dor ku nos ta bai den un sentido di estudio huntu, anto yori ta bon pa nos hisa man, Anto yori tur hende por duna nan, bo sa, nan input. Ok, pregunta. Tremendo parti Admira, loke bo a bisa ta shen por shento korekto, pero awo e hende ke sa unda e ta pará skibí. Hmm. Unda e ta pará skibí? So ora bo e ta puntra no, e ke sa, e ke sa ku ta Ellen White ta bis'é o ta Beibel ta bis'é? So nan a laga sa ku nos siñansa ta basá riba Ellen White solamente i no riba Beibel. Ok. Señor a ordená Moisés pa traha un santuario. Unda nos ta yin? Ok, laat mi kue. Wea ta semi Beibel quiz tambe awe. Ok, nos tin all in one awe. So si un estudio masha dushi mes. Ok, mi ta dal mi stopwatch. Mi ta pone 30 seconde. Esun ku tin e por hisa man numa. 30 seconde yega mi mes ta kontest'é. Hmm. Unda den Beibel Señor a ordená Moisés pa traha un santuario? Mi ta duna un hint, e ta den e buki di Éxodo, capítulo sí mi no por duna, versículo sí mi por duna, sí, versículo ocho. Éxodo i versículo ocho. Mi ta duna un hint mas, busk'el despues ku nan a sali fo'i Egipto. Scroll den bo Bijbel, mi no a mira niun man subi ainda. Ok, Mintje. Éxodo 25, 8. Yes, ke ta bisa? I laga nan traha un santuario pa mi, pa mi keda biba meimei di nan. Ok, tremendo. Ok, hopi bon. Nos ta bai e ora ei. Mintje a kue den e parti aki tremendo. Dus Moises mester a traha un santuario manera Mira ta bisa i manera Mincha kue, Éxodo 25, 8. Ok, e na un kontesta ei. E ta bisa ok, bon, hopi bon, pero dikon mester a traha un santuario eigenlijk? Ok, dikon mester a traha un santuario eigenlijk? Gewoon pa Dios por biba meimei, manera ta sigui bisa den versíkulo 8, pero ta tin algu ku a pasa ku a buta ku Dios mester traha un santuario. Ki Dios ke logra ku e santuario ei? No si sa man ku nos wak. Ki Dios ke logra ku e santuario? Kiko a pasa ku mester tin un santuario? Mas si hopi fásil gau. Kiko a pasa? Awe mi a skucha un pida di ruman Argeni su mensahe. Si bo a skucha un parti di e mensahe bo mester por bisa esaki bon. Ok, Etty. Etty me si sa man ku la bai. Roro isa man. E picana no. E picana no. Ok. Et mira. Anto awo e siguiente pregunta ta bira, mi pone mi stopwatch pasobra kua versíkulo ta mustra nos e ora ei e realidat ei di e loke e santuario ke hasi. Pasobra e mira bisa piká, anto e ora tin un versíkulo ku ta bisa ku ei. E ta bisa eigenlijk ku ta e piká eigenlijk. Sí, ok, ok. Bon, e piká pone separashon, ya. Mas e hopi fásil kaba. Nan mi versíkulo aki ruman. Wèker a kuminsá kore aki. Kisi ripití e pregunta? Dor ku bo a bisa, piká ta pone ku ei nos Dios a laga traha un santuario, dus e piká ta separá hende for di Dios. Anto e pregunta ta, e hende ke sa unda ku e ta skibí? No pa sali ke koe ku piká ta separá hende for di Dios. Unda e ta skibí den Skritura? Ate stopwatch ta kore aki. Si laga e mentenan funshoná awe merdia. Mi no sabi, Jesaja 59 tambe ta bisa algu over di. Ok, lese pa nos tende mi ruman Yalenda. Mi ta koriendo auto, mi no por lesa sino. Ok, ok, no, tremendo. Ken por lese? Aquí. Jesaja kuantu? 29, Yalenda bisa, versíkulo 1 i 2. Tòg, Yalenda? Ok. Sí, ruman. Ok, tremendo. Hopi bon. Lesa e numero, man. Sí. Ah, es un buen pro. Ok, Sandra. E ta bisa, Mira, e man di Señor no ta kòrtiku ku e no por salba, tampoko su orea no ta surdu ku e no por tende. Ma boso inikidatnan a kousa separashon entre boso i boso Dios, i boso pikánan a hasi ku su kara a keda skondí pa boso, asina ku e no ta tende. Tremendo. Danki Sandra, danki herman Violinda. Korekto. Violinda a dale den kareda. Steven, por ripití e cosa, e versíkulo? 59, versíkulo 1 i 2. Tremendo. Danki. Den kareda, Violinda dale. Di hopi bon. Ok. Bueno, awor nos a mira yori dus piká a separá nos for di Dios. Dios a laga traha un santuario pa tòg e por biba meimei di nos. Bo ta kòrda ora ku den Génesis 3 nan a tende e zonido. Unda nan a tende e zonido? Awor e kos ta dal den mi mente aki. Nan a tende un zonido, pero na unda nan a tende e zonido? Awor nèt mi ta papia di un kos, un kos ta dal den mi mente aki. Sí. E ta. Sí. Sí, sí. Hof di Eden. Ok, de Hof di Eden. Nan ta kana i presensia, anto esaki mi ke kue, pasobra Éxodo 25, 8, e ora e hermana lesa versíkulo 8, e ta bisa, Laga nan traha un santuario pa mi, pa mi keda biba kon? Mei mei di nan. Awor, ok, ban bek Genesis tres ocho. Unda Dios tabata kana? Sí, den e hòfi, sí, mi ta eens, pero unda den e hòfi? Mei mei di e palunan. In the midst of the garden. Mei Nos mi mag hisa man pa kontestá pregunta, tòg? Juist, korekto. Ok, bon. Yo se lubida e mannan berde. Pero ok, un hende bisa man bis'é, no mi tende kaba, Sandra tambe bis'é, y hende bis'é. Ok, laat mi pone así, nos ta di akuerdo ku ta mei mei di e hòfi ta bisa, òf mihó bisa, sorry, mei mei di e palunan di e hòfi, bo ta kere ta konsidensia, ku men Dios ke biba mei mei, pero manera nos ta lesa Isaías 59, piká a separá nos for di Dios. Era, anto no ta Dios a skonde pa nos, pero nos a hala for di Dios. Awor, dus, papiando dje santuario, Ok, kora bon. Pregunta, Kiko a pone ku Israel a bai den koutiverio den Babilonia? Ok. Sí, Sandra hizo un man aki, virtualmente. Sí, dice no. Ah, desobedencia. Ok, Sandra te dice desobedencia. Romano ta de acuerdo? Of ta gewoon Dios kier a duna nan un tempu di prueba? Ruman ta eens, tin un ruman ku ta eens ke konfirmá esei? Sí, desobedensia. Sí. Ok. Amen. Amen. iPhone, Jenny, ok, la bis'é gau. Desobedensia. Ok, ban bek awor, paso nos ta bai awor, pero bo e hende ke sa si e asuntu di santuario ei ta Ellen White su invento. Ok. E ora ei nos ta bai un ratu, pasobra nos a kue bo i kaba ku piká a buta ku nos Dios, nos a separá for di Dios. Dios a traha un santuario pa e por biba mei mei di nos. Ok, apesar ku Adam i Eva peka, Dios ta kana mei mei di e palunan di hòfi. Apesar ku Israel a peka, Dios a bisa Moises, Traha un santuario pa mi biba meimei di mi pueblo. Ok, souiso e e santuario tabata traha di palu di akasia. Anto mesun kos, Dios tabata kana meimei di e palunan di e hòfi. Ok, awor, Dos Korintionan sinku diesshete, ban wak un kos bunita aki, un teksto ku hopi di nos konosé, si un hende tin e, Bisa man i les'é. Dos Korintionan sinku, diesshete te diesnuebe. Ku nan di mes bai ku e. Sí, dos Korintionan sinku, diesshete te diesnuebe. Ok, Sandra ta bai les'é. Diesshete te diesnuebe. P'esei, si un hende ta den Kristu, ta un kriatura nobo e ta. E kosnan bieu a pasa kaba. Ata tur kos a bira nobo. Awor tur e kosnan aki ta bin di Dios, kende a rekonsiliá nos ku su mes dor di Kristu i a duna nos e ministerio di rekonsiliashon. Esta ku Dios den Kristu tabata rekonsiliando e mundu ku su mes, sin tuma nan pikánan na kuenta, i el a enkargá nos ku e palabra di rekonsiliashon. Tremendo. Ok. Dus Hesus a bini ora komo un ofrenda, komo e lamchi, anto e ora ei e santuario tabata un kopia, pasobra e tabata sirbi pa mustra hende kon e ora nan por yega bèk na rekonsiliashon ku Dios dor di Kristu ku ta e lamchi ku tin ku wòrdu sakrifiká riba e altar di sakrifisio i pasa e ora i bai te pa e kana yega den e lugá santísimo na final dje e profesia di 2300 dia. Ke menta hopi importante ora nos para ketu nos ta mira ku e doktrina di e santuario ta un estudio hopi importante. Te men e lokual ku nos ta studiando awe, e 2300 dianan i e 70 siman, ta algu di sumo importansia. Ke men, si tin un hende awe, òf tin un iglesia, òf tin un religion, òf loke sea, un hende bisa ku e kòki nos no mester studi'é, e ta kibuká. Pasobra ta evangelio nos ta studiando akinan, nada otro. Ta e plan di salbashon kon Dios a stima i ta deal ku henter e issue di piká aki i kon Dios ta bai hiba na purifiká e santuario. E ta un bèrdat presente tambe. Juist, e ta un bèrdat presente tambe. Te men si tin un di e doktrinanan ku bo mester mester brasa, ta e santuario. Ok, ban awor. Pasobra awor nos ta bai wak e profesia aki. Dus e ta bisa un di e propósitonan prinsipal di e sirbishi di e santuario ta pa siña nos kon pa logra kiko? Viktoria riba piká i biba ku Hesus pa semper. Bo a kon goi? Ke men e santuario ta siña nos kon pa haña viktoria. Anto den nos ta bai kue esei tambe den mart ora ku nos bai tin e seminario di noviazgo ku eseinan i den tambe nos ta bai mustr'el kon e pareha òf kon e individuo por yega na tin viktoria riba piká. Pasobra eso ta piká ta hiba, pa mi djis chepa un tiki, piká ta hiba ku hende ta yega asta na divorsiá fo'i Kristu òf divorsiá fo'i otro. Piká. Dios awe loke Dios ke pa nos haña. Sí. Korekto, juist. Dus Dios ke hiba nos awe atraves di e santuario na viktoria riba piká. Esei ta e eind goal, esei ta e kos ku Dios ke logra den kada un di nos su bida. Si no e ta make sense pa tin un santuario ku si mi keda pegá na e promé parti so. Ke bai bin ku lamchi, pidi pordon, bo le peka bek ku e lamchi kis nunka mi ta sigui bai den e santuario. Mi ta keda kon e promé parti. Mi ta peka, pidi pordon, peka. Juist. Mester tin kambio i mi tin ku avansá. Ok, tremendo. Awor, ki otro instrukshon? E pregunta ta bin awor. Mi bole ku e mi mi stopwatch. E pregunta ta bin awor, Ki otro instrukshon Señor a duna Moises tokante e edifikashon di e santuario? Tip, E mesun Éksodo bintisinku, versíkulo ocho, awor ki mi ta naba e versíkulo. Éksodo bintisinku, versíkulo ocho, nuebe i kuarenta. Éksodo bintisinku, laat mi bai bèk. Sí, sí, sí. Ainda mi stopwatch no kumsa kore. Éxodo 25, versículo 8 y 9 y versículo 40. Si un hende ke por lese 40. 8, 9 y kaba su bula bai 40. Ki ta e pregunta atrobe? E pregunta ta ki otro, so el a duna un instrukshon promé, traha un santuario, to? P'e bo biba meimei. Ok, ki otro instrukshon mas Señor a duna Moises tokante e edifikashon di e santuario? Sí, mester mester lesa e versíkulo, despues nos ta saka su. Sí, ocho nuebe, un kabo bula bai kuarenta. 25, 8 ta bisa, I laga nan traha un santuario pa mi, pa mi keda biba meimei di nan. 9, Konforme tur loke mi ta bai mustra bo, manera e diseño di e tabernakel i e diseño di tur su artíkulonan di uso. Asina boso mester traé. 40, I mira, pa bo traha nan konforme e diseño ku a wòrdu mustrá na bo riba e seru. Oké, kiko ta remarkabel di e versíkulonan aki? E presis e e e spesifik ku el a duna kon pa traha el. Mm, tremendo, tremendo. Spesifik e men di lag'é traha kon konforme tur loke mi musa. Oke, men e santuario, mi rumannan, e por ta konforme nos pensamentu? Si e ta konforme nos pensamentu, awor e pregunta ta bini, mi ta tir'é den e grupo i sa man, si e santuario ta konforme nos pensamentu, ki ta pasa? Ok, E ta bai robes sigur. E no ta agrada ya Dios. Pasobra Dios no pidi esei. E no a pidi esei, no ta agrada Dios. Tremendo. Awor, por tin pordon? Ok, Mariela. Mariela su man tambe bai robes. Sí, esei mi ta bisa, lo no ta tin pordon, pasobra nos mes ta pekador, nos mester ta tin Hesus ku no tin piká pa e salba nos. Amen. Juist, e me, e, e mester bai konforme e diseño. E no, e no por bai otro. So si bo trae riba bo mes, no tin pordon. Por manera e ofrenda ku ku Kain a hiba na Dios, so Dios no tuma e, pasobra Dios no pidi esei. Korekto, juist, juist. E ta manera ofrenda di Kain. Dios no a pidi e forma ei di ofrenda. Tremendo. Mi por bisa algu? Anto manera aba di Abihu lokual ku nos a siña siman pasá tambe. Juist, juist, local berdad. Candela straño den e local. Berdad. Ok, laga nos bai yora e un otro pregunta of un otro parti kinan. Nos por kue djis un teksto di djeso, mi no ta bai resa tur, mihor nos kue Hebreo ta mas kortiku. Ken ke lese Hebreonan kuater, djes kuater te djeseis. Ok, Hebreonan kuater, kuater, djes kuater te djeseis. Sin con e promé. Recién nomás. Sí, claro. Ese brother? Sí, no. Ok. Como ku nos tin anto un gran sacer, sas, suma sacerdote, kende a pasa door di e shelunan, Hesus, e Yu di Dios, laga nos teme firme, laga nos tene firme na nos konfeshon, pasobra nos no tin un sumo saserdote ku no por kompadesé di nos debilidatnan, sino un ku a wòrdu tentá den tur kos meskos ku nos, ma tòg sin pika. P'esei, laga nos aserká e trono di grasia ku konfiansa pa nos risibí miserikordia i haña grasia pa yuda den tempu di nesesidat. Amen, amen. Amen. De otro palabra, mi por bay cu e tur, pero nos tin un gran sumo sacerdote kende a pasa door di e shelunan. Ora cu e discipelnan mira Jesus bay laria, el a pasa door e shelu, toch? Dus de otro palabra, Jesus aki ta den e santuario original. Wak Hesus no ta gewoon sintá ta chill den shelu, e ta den e santuario original. Ok? Dus tin un santuario original, anto basá riba e santuario ei, esun terenal a wòrdu traha komo un kopia, manera Edmira a bisa na prinsipio. Ok, dus Beibel a siña nos ku e santuario riba tera ta tin kuantu kompartimentu? Así es. Ja. Oké, okay. Kom je nou in de zuiver? Squeeze man. Sí? Oké, okay, Jen. Plus un ende mas. Tres, eta din tres compartimento. Oké, okay. tres compartimento, tremendo. E otro man tambe? Sí, tambe tres. Ok, sí. Cuál ta? E curá, Hmm? lugar santu i e parti santísimo. Tremendo, tremendo. Tur hende tuma nota di dje. So, nos ta notando nan, pasobra hende lo bin puntra nos. Ok, tremendo. Pues Jesus a muri riba e cruz. Ta berdad? Anto, unda Hesus ta muriendo, òf mihó bisa, unda e lamchi ku ta representá Kristu a muri? Den e santuario, unda? Si, herman? Oh, ya. El a muri den e kora, sorry. Jenny, bisa herman. No, riba altar di sakrifisio. Bèrdat, pero unda ta? Den e lugar santu, den e lugar santísimo, den e kurá, pafó dje kurá. Den e kurá. Ok, den e kurá. Ke men Hesus a muri den e kurá, anto kiko e kurá ta representá yori? Si bo wak den e kuestion di e Kalvario, ke ta representá? Jenny, Jenny, i mas rumannan, mi ta tende tur e rumannan tambe. No, bro, esei mi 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 ta sa, mi mes ta para wak ta kiko. Ah, ok, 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 ok. Bueno, ahí como bisé caba, ahora me quedo. Pero Jenny me cabe bisé away caba. Sí. Esa dia curá, pero curá te representa e mundo. Jesús a muri riba Calvario, de verdad, como un sacrificio. Anto despues e ta tin ku sigui bai. Ok, ora bo nos yega na final di e 2300 dianan. Ban sigui avansá. E ora aki bisa nos asina aki, Dus Hesus a muri den riba e krus, ku ta e kurá ku ta representá e tera. El a lanta for di graf i a subi na shelu. Ora e pregunta ta, ora ku Hesus a subi na shelu, na unda el a bai den shelu? Den kua di e, kua parti di e santuario el a bai? O el a pasa dor e shelunan? Ok, se mira dos man pa isei. Ta ta quasi comer. Pero ok, Pati caballero. In the most holy. Okay. Pati ta bisa most holy. Jenny. In the most holy. Ja, a mi kere gewoon e ta bai, el a bai na man drechi di su tata. Dus ja, ta den, hoe heet dat, de heilige of, nee, den heilige part, mi kere toch, e parte santo. Jenny ta bisa parti santo, Pati ta bisa most holy. Shista ta Sandra. Sí. Den lugar santísimo. Okay. Ta bisa santísimo. Ok, Sandra, ki Sandra ta bisa? Ora Hesus a ascendé na shelu, el a bai den lugar santu. Ok, Sandra ta bisa lugar santu, mi ta mira. Amen. Ok, Bijbel tekst. Sí, sí, de Bijbel tekst tambe si bo tin na man tambe ta bon. Ki Mariela ta bisa? Ah, mi ta bisa e lugar santu, paso na 18:44 el a bai santísimo. Ok, bon, bon, bon. Ok, tremendo. Bueno, kua teksto ta bisa nos e ora ei ku ta konfirmá? Pasobra hende ta binse ku bo i e ta puntra, ok, great, pero unda ku i ta pará skibí? So úniko kos ku el a lesa ta Hechosnan, kapítulo unu, kaminda nan mira Hesus subi bai shelu. Bo, unda bo sa sali ku el a bai santu? Ok, nos tin un teksto. Ke mi no sa e man ta bieu of e man ta nobo, Jenny? Ah, ok, la ba. E man bieu, ok. Kua teksto lo bo mustra ku Hesus a kuminsá su trabou den lugá santu? Of si e ta un tiki difísil, por si bo no ta sa unda e ta keda, tambe bo por bisa si. Anto nos ta wak e tekst despues. Hebreonan 9:24. Ok, Sandra di Hebreonan 9:24. Ban wak ke ta bisa di Hebreo 9:24. Ban wak. Ban wak. Tanten rumannan tambe por buska. I bo les'el? Sí. Pasobra Kristu no a drenta den e den un lugá santu trahá ku man, djis un kopia di esun berdadero. Ok, ma den shelu mas. Sí, den shelu den shelu mas awor pa pa paresé den e presenta den e presensia di Dios pa nos. Mm, bon, bon, tremendo teksto. Tremendo Ok. teksto. Ok, dan nos Klopt. kue versíkulo 11 i 12 tambe. E mesun hebreo ei, 11. Hebreo 9, ya ves. Pero si hermana mes of un hende me otro ke lese. Si mi ta lese. Ken ken era otro ke resa por e ora? Resa hermana. Ma ora Cristo a paresé komo un sumo saserdote di e kosnan bon ku mester bin. El a drenta pa medio di e tabernakel mas grandi i mas perfekto, no traha ku man, esei kier men no di e kreashon aki, i no pa medio di e sanger di kabritu i bisé, ma pa medio di su mes sanger el a drenta den e lugá santu un biaha pa semper. Den e lugá santu, un biaha pa semper, siendo ku el a optené redenshon eterno kaba. Amèn. Tremendo. Ke men e teksto ta kla. E ta splika nos unda Hesus a drenta ora ku el a subi na lugá santu. Ok, tremendo. Ke men nos ta nos ta nos ta den un Bijbel studie klas awe merdia, awe beinta. Ke men di hopi bon. Ruman ta hasiendo hopi bon. Pero bon, mi ke tene mas hende partisipá. Ok, e ta bisa despues di e resurekshon i asenshon di Kristu, nos a bisa hoy ku el a bai den e tabernakel, den e lugá santu. Anto Juan a mira Hesus pará dilanti di su Tata na shelu. Ok, ban wak awo. Nos a ta bisa e den e lugá santu. Nan nos kohe djis Revelashon kuater, sinku. Tin ruman ku ke lese? Revelashon kuater, sinku. Hendenan ta hopi kurioso rumannan ke sa kiko nos ta kere komo Adventistanan di shete dia. Nan ke sa ku nos siñansa ta klòp ku Beibel. Ok. Revelashon kuater sinku. Mi por lesa? Numa? Ok. Sí, lesa, hermana. For di e trono tabata sali rayonan di lamper i zonidonan i tirunan duru di strena, i tabata tin shete lampi i kandela sendí dilanti di e trono, kualnan ta e shete spiritunan di Dios. Tremendo! Awor e pregunta ta bin, unda bo daña e shete lampinan? Den kua kompartimentu? Sí, de eso andaba, pero kua kompartimentu? Volgens mij di dos. Ok, mi a tende di dos, ku ta e lugá santísimo. Ok, ken mas? No, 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 no. No, no, no. Eh, mi, mi ke men di e kurá, anto e, e di dos ta santu, toch? Ah, ok. Asina, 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 asina Ja, ta. ja. Ja. Ah, ok, ok. Bueno, esto tremendo, Len, wak. Yola tambe ta quiere bisa algo? Nela isa man. Ok, Nela. Sorry, sorry, no. Ah, ok. Nela. No, mi, eh, mi tambe ta pensa e, e di dos. Santo, sí. Ok, sa. Sí, nos bisa, eigenlijk ja, nos ta bisa hopi be e promé, no? Pasobra den e parti será, bo tin e promé kompartimentu ku ta santu i di dos kompartimentu ku ta santísimo. Pero no komprendé, bo sa bisa e bon sí. Ok, dus Juan tambe a mir'é den e presensia di Dios, el a mira Hesus den su presensia, kaminda tin shete lámpara, shete spiritu di Dios, kual ta e kandelario ku tin e shete brasanan. Ok, tremendo! Awor, nos un kaba pasobra e hende ta bisa wèl bo a kue djis un teksto so, damos kue tòg Revelashon sinku, ok, nos a kue Revelashon sinku pa nos hasi e ruman ei kontentu. Steven no rabia, mi por mi por tog hasi un pregunta pasobra mi a keda mene pegá den e pida ku nos a kaba di papia aki. Ok. Pasobra loke ku mi a komprondé awor te, pa mi komprondé lo bon no, Sí. loke ku mi a komprondé awor te ku tin tres komo ta yama nan kompartimentu. Ah ya, ya, mi a komprendé bo. E promé, e promé te kurá, e di dos ta santu, e di tres ta santísimo. No, bo tin rason. Toch? Juist, no, bo tin rason. Pero ora nos Ok. ta papia, por ehèmpel, di e, e, e parti eh, será ei. Anto bo ta yama esun unu, esun dos. Juist, juist. Aha, ok, ok, ok. Pero bo Danki. tin korekto, bo tin e korekto. Steven, Eh, Steven tin manera un, um, kon ta bisa? Un PowerPoint kaminda tin e, e santuario. Por Sí. ta bira un tiki mas helder pa nos, o nos ta mira ook di kiko nos ta papiando. Sí, Bo- ok. hermana. Danki. Te van a acordar, ma lubida mi ku min ke bere. Sí. Ok, juist. Maar mira, boso a mira mi mouse move, toch? Sabi boso a mira mi mouse move? No, brother. Mire. Ah, ok, ok. Então nada, eu errei. Mi te beste sine aqui. Ne wak ne koita. Ne eta. Ah ja, aqui riba eta. Of not aqui bola, vai. Eh, den wak. Ne esun dita. Mi ta cambia cada vez ora mi volta un camino ta. Mi ko ah, mi ta kere ta aki ora ei. Cambio. Anyway. Sí, dus aki nos mira gewoon, nos por mira finalmente e santuario riba screen. Verdad? No, si mi si asina aki lo mi por mira koi. No. Anyway. Te kere wak e annotations, pero no te mire. Bueno, no ta nada. Dus aki nos ta mira e prome compartimento, ku nos mira huma, candela ei, laba mano, si bo ta drenta, de di dos, manera bo ta bisa, e di tres, berdad. Anto de lugar será i bo tin un ku dos, Santo Santísimo. Juist. Tremendo. Awor, nos ta bay ku e Revelacion, toch? Sí, Revelacion 5, versículo 5. Sí, nos kohe versículo 5, 7 ku 9, ya. Por hasi un tiki mas kortiku. Revelacion 5, si tin ruman ku ke les'é, por les'é. Mi ta les'é. Ok. E, e versículo ta? Revelacion 5, versículo 5, 7, Ah, 5. 7 te ku 9. Ok. I un di e ansianonan a bisa mi, Stòp di yora. Mira, e leon ku ta den e tribu di Juda, e kas, e rais di David, a vense pa habri e buki i su shete seyonan. I mi a mira meimei di e trono, huntu ku e kuater kriaturanan bibu, e ansianonan, un lamchi pará manera matá, kende tabata tin shete kachu i shete wowo, kualnan ta e shete spiritunan di Dios, mandá den henter mundu. I el a bini, i el a tum'é for di mi man drechi di esun ku tabata ta sintá riba e trono. Sigui bai. Siete, nuebe. E ora ei ku el a tuma e buki, e kuater kriaturanan bibu i e binti-kuater ansianonan a tira nan kurpa abou dilanti di e Lamchi, i kada un tabata tin un arpa i kòmchinan di oro yen di sensia, kual ta e orashonnan di e santunan. Nan a kanta un kantika nobo bisando, Abo ta digno pa tuma e buki i pa kibra e seyonan, pasobra abo a wòrdu matá i ku bo sanger bo a kumpra pa Dios hende for di tur e tribu, lenga i pueblo i nashon. Di Dios grandi nos Cristo Jesus kaminda e shete spiritunan ta, nos a lesa awor ati kual ta e kandelario ku e shete brasanan òf shete spiritu òf shete kandela, ok, dus e nannan ta den e lugá santu. Ora nos wak aki nan nos mira riba e screen tambe tòg, den e promé parti paden bo ta mira manera un koho ku shete kandela riba dje, esei ta e kandelario, ok, shete spiritunan, kandelario, ok. Seba mi tin un pregunta. Kon bo ta hisa man? Bon, esei ta un pregunta hopi bon. Unda bo ta primi pa hisa man? Reactions, bon, den wak. E kara, tin un kara. E kara, si, reaction. Ja, I nan? Ok, danki. Hand, anto despues bo kaba bo ta bole bai bek, bisa lower hand. Ok. Lower hand, yes. Ok, tremendo. Ok, laga nos sigui. Pasobra hopi bon, tin mas versíkulo, pero mi ta kere ta bon tena nan. E ta bisa yori den e studio aki, awe tardi, den e studio di Beibel aki nos ke diskubrí e fecha ku Hesus awo komo Sumo Saserdote a drenta e lugá kon Santísimo di e santuario selestial pa kuminsá e obra òf e trabou di huisio investigador. Oke, awo Promé ku mi sigui, na mi djis hasi un pregunta, Ki aña Hesus a wòrdu krusifiká? Den ki aña? No, 34 no. No, si sa ban pone. So ta importante pa nos buta un sentro einan. E ta yuda, e ta yuda nos komprendé e profesia aki. Ki aña Hesus a wòrdu krusifiká? Ok, un hende bisa 27. No, 27 no ta korekto. E ta seka to. Sí, sí, e ta seka sí, pero 27 no ta e sifra korekto. Ok, Jenny. Aña 30. Tampoco no ta korekto. Ya, laat nos bisa kayente, kayente, kayente. 34. No, 34 tampoco. 31. Ok, tremendo. Ken a bisa? Marilyn. Marilyn, 31. Toevallig nan a prediké na misa awe mainta na Maria Hoeve. Ah, Me ok. acordé. Tremendo, tremendo. Mira, e spiritu ta guia den un direccion. Tremendo. Rumannan ta ta hopi seka si. Mi a mira 27, mi a mira 33, mi a mira 34. Si, 31, juist. Ok, dus awo Hesus a subi aña 31 na shelu. Ok, tremendo. Awo, pasobra ora bon, e issue ta ku e hendenan no ta kere den esun di diesocho kuarenta i kuater ei. Anto nos mester sigui mustra nan ku Beibel. Ok, bueno, laga nos sigui bai e ora ei. Nos ta kòrda Daniel ocho dieskuater ke el a bisa? El a bisa mi 2300 anochi meinta e ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Ke men ok. Dus ke ta pasa? Ora ke yega, sí, ora ke yega ei Ok. Ma e ke sere, mester a sere, ok. Dus e ora ei e lugá santu ku Hesus a drenta, nos nos ta mirando awor ke ta bira mas helder. Dus Hesus a subi na shelu, anto el a drenta kua lugá atrobe? E lugá santu. Anto e lugá santu, segun Daniel ocho dieskuater, mester wòrdu purifiká. A mir'é? Ok. Awor, ban wak awor. Pasobra atrobe rumannan a bisa tin tres kompartimentu kurá ku su dos kosnan den dje, altar plus labamano, anto despues bo tin e lugá santu ku tin e kandelario ku shete brasa òf shete spiritu manera ta bisa den Revelashon, bo tin e mesa di pan, bo tin e altar di sensia meimei. Bo tin un kortina ku ta separá e dos kompartimentunan ei, anto ora bo pasa drenta e kortina i den nan bo tin e arka di aliansa ku den dje bo tin bou di e tapa e dies mandamentu, e bara di Aron ku a floria i e pòchi di maná. Anto pafó di e arka den su banda bo tin e i bo tin den su banda pafó. Pafó di e arka den su banda pone. Ok, Jenny. E baston di Aaron of so? No, no ta korekto. Marilyn, ki tin pafó di e arka den su banda. E bara di Aaron. Yes. Sí, pafó ta tin algu den su banda. Ok, Marilyn. Mi no ta te, mic ta será, Marilyn. Uh, esei si mi no sa, Steven. Ah, ok, bon. Mintje? Ah. E Ah, buki mi ku manta e isa. otro. Sí, manta isa. Sí, ta tin hermano di sun pa hoy? Sí, buki ku e otro leinan i mandamentunan ku Dios a duna. No e Amen. dies mandamentunan, pero e otronan. Mosaico Esun di Moses. Korekto, juist. E tabata pone den banda. Ok, laga nos konfirmá esei, pasobra e hende ta bisa, Bon, Steven, ta unda bo san ta sali ku e siñansa eróneonan aki? Ok, anto nos mester pa konfirm'é. Ban ku mi den Deuteronomio 31, skibi nan, mi ruman. Eso, mañan Dios ke pa teña bo kara kara ku un hende ku ta bin bisa bo ai nan. Bo san ta kere den spiritu. Ok. Ki ki test atrobe? Deuteronomio 31, 26. Ken ke lese? Yes. 31, 26. Mi por esei? Sí, sí, dal bai. Deuteronomio 31, 26 a bisa, Tuma e buki di lei aki i pon'é banda dje arka di aliansa di Señor, boso Dios, pa e keda ayanan komo un testigu kontra bo. Ok, mira ei, banda dje arka. Sí, ta esun buki ku Dios a skibi. Pero e lei ku Dios a skibi ku su dede ta na unda? Den e arka. Ok, nos a kòrda Deuteronomio, no, Deuteronomio mes, 21, 18. Eh, wega wak si mi tin e korekto. Eh, no, wak este Éxodo. Eh, wak e versíkulo den mi mente, mi koba un tiki un ratu. Mm, anyway, na wak. De Éxodo e ta. También bisa e otro ku Dios a skibi. Ku su mes dede. 30, 18, wak mi tin akinan. Den mi mente, no, 31, 18, sí, juist, 31, 18 di Éxodo. Mire. Anto e seye bai den e arka. Mire. Ok, ken ke lese? Mester ese? Un, pre un pregunta mi tati. Ah, sorry. Ok. Sí, la nos lese promé, anto yo nos bai di Éxodo, Éxodo 31, 18. Juist. Ta bisa, I ora ku el a kaba di papia ku Moises riba Seru Sinaí, el a dun'é dos tablanan di testimonio, tablanan di piedra, skirbí ku e dede di Dios. Ok, nos tin unu skibí riba un skròl skibí pa e dede di Moises ku ta na banda, i unu den e arka ku ta skibí ku e dede di Dios. Moises no mester a simplemente tum'é. Ok, ta tin un ruman ta tin un pregunta hoy? No, ta nèt mi ta bai puntra anto el a klará mi pasobra mi a kere ta e buki di e lei di seremonial tabata ta den banda. Sí, sí, Pero sí. ta esnan ku Dios a skibi ku su man. No, no, no. Esun ku Dios skibi ku su man skibi den, ta den e arka. Anto Ah, anto ceremonial kua ta profondo? esun ceremonial. E leinan, e varios leinan. Ah, e otro lei chikitu chikitunan ke ta. Ah, sí, ok. Ta bon. Yes, tremendo. Ok, dus nogmaals, lei ku Moises a skibi ku su man, lei ceremonial manera nos konosé, ta den banda, anto esun paden di esun ku Dios a skibi ku su dede, esta e dies mandamentu. Tremendo. Ok, ban sigui avansá, ban wak ki nos tin. E ora ei, e ta bayendo bo rumannan, e Bijbelstudie klas ta kanando di un forma tremendo, nos ta Sí, Hopi bon. Tremendo. So kora bon, nos tin bai evangelisá. Un desa nos ta bai hasi? Nos tin bai subi kaya. Iglesia Refugio no ta bai keda sintá. Iglesia Refugio den binti 24 no ke tende e no ke mira, ta kaya ke subi prediká. Awor bo a subi, bo a konfrontá e hende, awor e hende bisa bo, unda bo a sali ku e kos? Bo mester por kontest'é. Ok, tremendo. Dus awor nos a mira ku Hesus a muri na aña 31 i nos a sigui bai awor. Nos a bai wak awor den ki buki di Beibel, òf mihó bisa, kua ta e buki di Beibel ku Hesus a bisa ku nos tin ku paga tinu riba dje den fin di tempu? Hesus mes a bis'é, Kua ta e buki ku nos tin ku komprondé den e fin di tempu? Nan e wak e Daniel ku Revelashon. Revelashon. Ok, mi a tende Revelashon, pero ok, kiko mas? Hesus a bisa, tin un buki ku Hesus mes a bisa, el a bisa e nòmber dje outor dje buki. Daniel? Ok, ok, ken mas ta di akuerdo ku Jenny? Sí, ta nan tur dos, no? Nan ta kana huntu, Daniel ku Revelashon. Ok, nan ta kana huntu, tambe ta bon. Pero bo punto spesifik ki Hesus a bisa. A tende un ta bisa Daniel, ok, bèrdat nan ta kana huntu manera Nel a bisa, pero ban wak un. Mateo 24, versíkulo 14 te 15. So e hende ta bisa bo, ai no, yo ta Cristo Hesus, bo tin un kere den dje pa bo ta salbá kla. Mester studia nada di profesia, kon ei ta bruha nan ta bruha hende. Ki bo por bis'é? Versíkulo diesinku, versíkulo dieskuater, versíkulo diesinku di Mateo bintikuater. Esei hende nan puntra. Su di. Ok, Sandra ta bai lesa. 24, 14. Sí, 15. Puede bisa, i e evangelio aki di e reino lo wòrdu prediká den henter mundu komo un testimonio na tur nashon, i e ora ei fin lo yega. 15 P'esei ora boso mira e abominashon di desolashon ku profeta Daniel a papia di dje, ta pará den e lugá santu, laga esun ku ta lesa komprondé. Amen. Mire, Dios Hesus a. Daniel e ori. Focus riba e buki di Daniel, so kora ku ainda revelashon ta tin ku bin. Pa mire, nan ta tin solamente kiko? Daniel. So ainda Juan tabata kana huntu ku Hesus, ainda e wòrdu kohe preso, ainda e bai Patmos, ainda e skibi revelashon. Dus Daniel so bo tin. Ok, dus e ta bisa ora bo mira e abominashon di desolashon ku ta para den e lugá santu, paga tinu. Ok, dus e punto mas bien ta ora bo mira Jerusalèm wòrdu rondoná pa medio di soldatnan, esta e abominashon di desolashon ku ta den e lugá santu ei, sabi lesa i komprondé, pasobra wak ta fin ta bai yega. Den e kaso aki pa e pueblo di Israel komo nashon, pero e ta ripití den nos tempu tambe, ku ora nos mira e mundu, den e mundu nos ta biba, nos ta wòrdu rondoná dor di e romanonan atrobe, nos sabi ku desolashon ta einanan den porta. Oke, tremendo. Awor, dus, Akinan Hesus a papia di e profesia eigenlijk tambe el a highlight di Daniel ocho dieskuater. So el a bisa e tòg, e lugá santu. Entonces ken el a bisa? Ta pará den e lugá santu. Ok, tremendo. Awor, pregunta, kiko un dia ta representá den profesia bíbliko? Un dia ta un dia literal òf ta un dia no literal? Kon kon mi tin ku mira e kos? Pregunta. Jenny i Zama, mi ke mira tambe mas mas mannan. A mil aña. Ok, Amanda bisa un dia ta mil aña, ok. Pa pa Señor, yes. Ok, si, si, e ta e ta e ta e ta bèrdat. Pero nan e pone asin ki. Un aña. Un aña, ok, juist, juist. Por eso mas, mas e pregunta fout of quizás un hende. E ta bon, e ta bon. Sí, sí. No, lo cual Jenny bisa ta bon sí, pero no te sei ta ta e e e e e contesta. Den e contexto aki e ta. Den e contexto aki ta otro verdad, sí. Un dia profético. Juist. Tremendo, tremendo. Ok, e ta un aña. Awor, pregunta ruman. Awor mi debe pone mi stopwatch. Um, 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 despensa, Steven, por hasi e pregunta atrobe. Sí, un dia profético, uh, of un dia den profesia, kiko ta? Kon mi tin ku mir'é? Un dia Un profético. aña. Un aña, Pim ta bisa. Tremendo. Men ko ku otro hermana bisa. Ok, awor, unda nos ta yela? Mi pone mi stopwatch. Ok, mi a tende un kaminda di bisa Daniel, laga nos bisa man, unda nos ta mira, pasobra hende ta bisa, ay no, wak si bosan komo adventista kansa mi kaba, unda bosan sali ku un dia ta men kok un wai? Ay no, ta p'esei mi por bira adventista pasobra bosan tin yen siñansa straño, unda un dia ta mes kok un wai? Nan mi versíkulo. Bo ta mi stopwatch ku mi sa kore kaba aki. Sí, pero mi no ta kòrda, pero ta den número, mi ta kòrda. Ok, tema di nos un hente, número. E ta bon, e ta bon. E ta bon. Número kuantu? Ken por bisa mi? Mi ta duna un tip. Ezekiel tambe, pero Ezekiel kuantu? Hm. Ok, mi a tende aya banda Ezekiel kuater seis. Ken por les'é pa nos wak? E ta bisa, Ezekiel kuater seis, sorry mi no a bisa mi man. Ora bo a kumpli ku esaki, kai drumi pa di dos biaha. E biaha aki bo banda drechi i karga inikidatnan di e kas di Huda, mi a stipulá esaki pa bo pa kuarenta dia, un dia pa kada aña. Juist, tremendo. Ok, anterior ei, numbernan djeskuater trinta i kuater, mi duna esei tambe, bo por skibiele tambe, un dia, òf un dia ta un aña, numbernan djeskuater trinta i kuater. Mire, bo por notele, bo por les'é despues. Ke men di den profesia un dia ta ta para pa un aña. Pasobra profesia ta simbóliko, por mayoria e ta wòrdu duná den forma simbóliko. Oke, mesun kos, shete spiritu. Un ratu, Steven. Esun ku nos a kaba di lesa hoy ta Ezekiel, toch? Sí, kuater seis. Kuater seis. Anto esun den numbernan tambe? Dieskuater, kapítulo dieskuater, versíkulo 34. An 34. Juist. Oké. Dus e ora ei e 2300 dianan profétiko ta representá 2300 kiko? Añanan. Juist. Tremendo, tremendo. Mira ei, studiantenan aki ta bai grado sigur sigur. Ok. Awor, mi pregunta ta lo siguiente. Riba ki dia bo, pasobra kora bon, Daniel ta bisa ku ku ke men di e angel a bis'é, pasobra e ta bisa, i el a bisa mi, 2300 dia e anochi, e ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Awor, e pregunta ta bira, riba ki dia e santuario ta ser limpiá di piká? Esei ta e pregunta. Sí. Oké. Maar ook zeggen is Sabbat, hè, mama? Mira. Mama bailar. Un bia pa aña. Ok, tremendo. Un bia pa aña. Ta konosé e esun bia pa aña? Ah, sí, sí, bo ta duna mi. Sí. No, mi ta mand'é bai rond. Ba, ba, ba dale bon. Un bia pa aña. Tremendo. Mariela. E dia di expiacion. Ey, tremendo. Dia di expiacion. E tin otro nomber tambe? Sí. E, e santuario ta wòrdu purifiká. Mm, tremendo. Tremendo. No mas nomber? Sí, tin mas nomber. Ok, mi a tende Yom Kippur. Verzoeningsdag. Verzoeningsdag, ok, tremendo. Boso wak, e, e, e dia di expiacion, of na ingles, the Day of Atonement. Ok, dus e, e, e tin, nos por yama diferente nomber ni, pero e ta, e ta e men ku ta representa e, e, e parti manera mira ku e awoi purifiká. Dus e dia kaminda e santuario lo wòrdu purifiká. Dus imaginá bo Hesus ta bai den e lugá santu i awor Hesus tin ku purifiká e lugá santu. Bo komprendé? E tin ku purifiká, e tin ku bai, e tin bai hasi algu, e tin ku drenta un kaminda. Oké, awor laga nos kue Levítiko dieseis, pasobra nan no ta konfia mashá e siñansa di Iglesia Adventista, nan ta konfia ku e. Ora nos ta bai lesa Levítiko dieseis. Rumannan, bo por maginá bo mi rumannan awe, bo topa kualke hende, un evangéliko, un pentekostal, un testigu di Jehova, un katóliko, un mormon, un Alá ku Buda ku tur e konai, anto bo por kue bo kreensia splike asinki ku Beibel? E no tin kaminda di kue, ruman. E ta bisa no, e nan ta bisa bèrdat e hende aki ta kere den Beibel i ta splika Beibel. Ok, Levítiko dieseis, versíkulo diesinku, la nos kue tòg. Si, nos kue. Resele? Resele? Bin ariba, si. Levítiko dieseis, versíkulo diesinku ta bisa, E ora ei e mester a mata e kabritu di e. ofrenda pa piká ku ta pa e pueblo, i hiba su sanger tras di e vuelo i hasi ku e sanger ei manera el a hasi ku e sanger di e bisé machu, i sprengu esaki riba e prospisiatorio i dilanti di e prospisiatorio. Ok, ok. Djis wanta un rato einan. Ke me unda e mester a drenta hermana Carla? Tras di kiko? Tras di e vuelo. Ok, anto ora el a drenta tras di e velo, ok, e mester sprinkle na unda? Riba. Propiciatorio, palabra difícil ei, no? No bisé. Mi tambe struggle hopi kuné den principio. Sí, riba e koi, sí. E deksel, e tapa. Ok. Arka di aliansa. Dus, di otro palabra, e mester hiba e sanger tras di e velo. Dus, di otro palabra, e mester drenta e ora ei den e Lugar Santísimo. Amen. Amen. Oké? Ok, Un sí. pregunta, Steven. Dus e nomber moeilijk propiciatorio ei ta un deksel? Sí, e mercy seat, nan ta bisa na ingles. Mercy Sho! Sí. Nomber asina moeilijk pa un deksel. Tin kaminda ta bisa si tapa. Tin kaminda ta usa e palabra tapa. E E, e, dos angelnan, e kerubinnan, sí. e kerubinnan ku tabata tapa pa Sí. bisa ku nan halonan, anto esei ta ke men tin e Shekinah glory, ke men Sí. e e gloria di Dios, e presensia di Dios ta einan. Juist. Esei e ta tin e nòmber di propisiashon. Juist. Mercy seat, stoel di misericordia. Ok, sigui bai nu. Djeseis. Djeseis ta bisa, E mester a hasi ekspiashon pa e laga e mester a hasi ekspiashon pa e lugá santu pa motibu di e impuresanan di e yunan di Israel i pa motibu di nan transgreshonnan, pa tur nan pikánan, i asina e mester a hasi pa e tènt di reunion ku ta keda serka nan meimei di nan impuresanan. Ok, ok. Nte kere nos wante i nan ku e vers, souiso bo por sigui resa despues te 30, pero e punto ta aki nan, ku e mester a drenta tras dje velo, anto e e impuresa, e pikanan ku el a ekspiá den lugá santu, awor ke mester bai purifiké bo den lugá santísimo. Bo a keke men di si e high priest, e sumo sacerdote, mester a hasi koe ku ta un, lanos bisa, un kopia di e santuario terenal, sorry, celestial, nan mester hasi men ko Hesus tambe bo ku ta e sumo sacerdote ku a drenta un bia i pa semper ku su mes sanger, no ku sanger di bestia, pero di su mes, E awo tambe tin ku pasa den e fase awo di bai tras di e velo i drenta den e lugá santu, ah sorry, den e lugá, den e lugá santísimo, pasobra e lugá santu mester wòrdu kon purifiká. Laga nos skue versíkulo dieseis atrobe, hermana, pa nos konfirmá Daniel ocho dieskuater, laga nos skue dieseis atrobe. Ki vers? Di, di Levítico dieseis mes, vers dieseis. Sí, e ta bisa, E e mester a hasi expiashon pa e lugá santu, pa motibu di e impuresanan di e yunan di Israel i pa motibu di nan transgreshonnan, pa tur nan pikánan, i asina e mester a hasi pa e tènt di reunion ku ta keda serka nan meimei di nan impuresanan. Bo a mir'é? Dus e mester hasi ekspiashon pa tur e pa e lugá santu. Ta p'esei mester ta bisa den Daniel ocho dieskuater, 2300 anochi meinta e ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Bo a wak? Dus oké. Aki Den e santuario terenal ku ta un kopia, e tabata un bia pa aña. Ok? Pero ta p'esei hebreo ta usa e palabra el a drenta una bes i pa semper. Pasobra den e santuario selestial, esun original, e mesun kos ta tuma lugá, pero ta Cristo ta nos Sumo Saserdote ku a drent'é. Anto awor, final di e 2300 dia òf añanan. di e profesia, Hesus ta bai pasa awo pa lokual ku nos a resa den Levítiko dieseis dieseis. Anto awo e lokual ku hermana a bisa Jenny, un dia ta meskos ku mil aña ke men Señor su tempu no ta nos tempu, el a duna nos e profesia aki pa nos por bisa warda, mi Señor ta bai drenta awoki den e último parti dje santuario, awoki ta te paden ayá pa mi. Ke men wanta un ratu, si Hesus a drenta den e lugá santísimo tras di e velo na final di e 2300 añanan anterior, i kiko Hesus ta hasiendo su lastu obra? Pasobra despues ku e kaba e purifiká, e tin ku sali for di e santuario awor. Pasobra e santuario ta limpi, awor e ta sali pa hasi kiko? Bendishoná e pueblo. Anto loke ta limpi awor, ku a keda limpi den e purifikashon ei, lo keda limpi ora Hesus sali. Pero tur ku nan nòmber no a wòrdu hañá ei den, ora ku e tabata ofisiá, limpia, purifiká, lo keda shushi. Bo a kon bunita ta awo? Ti ruman a komprondé te asina leu akinan? Brother, mi pas puntra, ento e ora ei nan ta bisa e porta di huisio a sera? Porta di grasia. E porta di grasia a sera, si, pasobra ora ei e ta bira, e ta sali di abogado bira hues. Juist. Amen. Korekto, korekto. Juist, ke men, Danki, Maestro. juist, ke men di dor ku, kòrda bon, E santuario terenal ta un voorbeeld, un algu pa nos mente por kapta loke ta tuma den realidat den e santuario selestial. A mira, ta p'esei Dios a laga Moisés trae pa nos mentenan por por komprondé e asuntu aki. Ok, numa den e santuario terenal e tabata sosodé tur aña. Bo comprende? Pero aki e tin di haber cu e fecha cu Hesus a stipula cu e ta bay haci e siguiente fase, cual ta drenta den e lugar santisimo, cual ta na final di e 2300 dianan. Ok, ok, mi ta kere tur ruman a capte te asina leu. Ok, e ora ey laga nos sigui avansa. E ta bisa prome cu e santuario wordo limpia, awor cu ta bin? Promé ku e santuario wòrdu limpiá, tin un eksamen òf un investigashon ta wòrdu hasí pa mira ken tabata wòrdu hañá repentí òf no arepentí di nan pikánan. E persona ku no a arepentí, kiko ta pasa kuné? Pregunta. Esan ku a ripití, ki ta pasa ku esan ku a arepentí i esan ku no a arepentí? Nos pisa nos man, Awor nos ta kue e santuario terenal un ratu, i despues nos ta aplik'é pa esun selestial. Ki ta pasa ku hende ku ta nonchalant, ai nan a koe nada no ta pasa, ki ta pasa ku hende? Ok, Jenny. Aya, mi ta purba. Esun ku a arepentí ta haña, komo ta bisa? E ta haña e paña di Cristo, e ta haña, anto esun ku no arepentí ta bai pèrdí. Dus Dios ta pordoná esun, anto e ta haña, Dios ta bistié, kubrié Cristo Hesus ku su, komo ta bisa esei, ku su karakter òf so. Hustisia. Hustisia, juist. Anto esun ku no arepentí, esei ta, esei ta bai pèrdí. Ja, ja, tremendo. Patty? Um, lokual ku mi pa e persona e ku no arepentí, esei ke men ku um, probation a sera p'e na e momento ei tambe? Sí, korekto. Ban wak, ban konfirm'é. Paso atrobe e testigu di Jehova den kaya ta bisa bo ku ta bèrdat. Anto ora bo tin ku e Levítiko bintitres, notele, bintishete te bintinuebe. Ke boso bai nan ya? Unda boso a sali ku e? Ban ku e dia di ekspiashon. Levítiko bintitres, vèrs bintiseis te ku bintinuebe. Ken ke les'é? Mi ta les'é. Oke. Tercero. 27 te ku kuantu? 26 te ku 29. Ok. Señor a papia ku Moises bisando, Riba eksaktamente e di dies dia e di shete luna aki ta e dia di ekspiasion. Esaki mester ta un un konvokashon santu pa boso, i boso mester umiyá boso alma i presentá un ofrenda di kandela na señor. Tampoko boso no mag di hasi ningun trabou riba e dia aki, pasobra ta un dia di ekspeshon, pa hasi ekspeshon pa boso dilanti di señor boso Dios. Si kualke persona ku no kier umiliá su mes riba e dia aki, mester wòrdu kòrtá kitá for di su pueblo. Ke men kita basa ku esun ku no umiliá, ku no repentí? Kabe deseo ei. Kòrtá kitá for di e pueblo. Nice. Amen. De otro palabra, el a bai perdí, el a wòrdu separá for dje pueblo, des kòrtá kitá for dje pueblo. Pati ta tin pregunta òf kontesta òf pa ta man bieu? Ok, mi ta kere ta man Mi bieu. tin pregunta sí, Steven. Ok, hermana Carolina, yes. Mane nos a kuele den e Oude Testament Leviticus. E testigo di Jehovah tin mai bisa, P'e kue ta kosta kosnan bieu. Hesus a muri kaba na krus, el a kaba klaba tur e leinan, e kos aki no ta indiká pa nos den e tempu aki. Kiko nos por bisa e ora ei? Ok. Dus e e e ta bisa bo ku e ta kosnan bieu, pero atrobe bo tin e buki di Hebreonan. Sí. Hebreonan kapítulo, si mi ta foi shete, bo por kue ocho, nuebe, dies. E ta e ta point bo bek na e santuario. Hebreonan nuebe tambe, sí, nuebe, dies tambe, sí. Ora ku nan les'é, tuma tempu les'é trankil, bo ta mira henter lokual ku ta wòrdu skibí den Tèstamènt Bieu, skibí bèk den Tèstamènt Nobo. Ok. Sí, te men ku e ta kue tur esei, e ta kue Hesus komo Sumo Saserdote, e ta kue e lugá santu, santísimo. Lami djis kue un ratu pa bo. Hebreo nuebe, por ehèmpel, òf ei, sí, ya pa mi no lesa hopi, so pa kue fe shete bin ariba te ku dies. Bo ta henter esun di santuario ta bin den den Hebreonan. Ok, Hebreo nuebe. Um, sí, laat nos kue Hebreo nuebe. Versículo unu, luego nos kue versículo kuater, te ku kuater. Hermana, ke lese? Nos ta den Testament Nobo, de Testigo di Jehovah ku ta bisa Testament Bieu nos ta lesa. Sí, wara, mi tine na hulandes, sí. Ok. Even kijken. Hebreeën. Hebreo nuebe, unu te kuater. E ta bisa, Nu had ook het eerste verbond verordeningen voor de eredienst en het aardse heiligdom. Er was immers een tabernakel ingericht en in het eerste gedeelte daarvan was de kandelaar en de tafel met de toonbroden. Dat werd het heilige genoemd. Maar achter de tweede voorhangsel was het gedeelte van de tabernakel dat het heilige der heiligen werd genoemd, met een gouden wierookvat en de ark van het verbond, die geheel met goud overtrokken was. In deze ark lagen de gouden kruiken met de manna en de staf van Aaron, die gebloeid had, en de stenen tafelen van het verbond. Un te kuater, toch? Awor, ora bo lesa versíkulo unu di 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 Hebreonan ocho, e ta bisa awor e punto prinsipal di loke wòrdu bisá ta esaki, Wak nos tin un nos tin tal sumo saserdote kende a tuma su puesto na man drechi di e trono di e Mahestat den e shelunan, un sirbidó den e santuario i den e tabernakel kiko? Berdadero, kual Señor a lanta i no hende. Wak? Pasobra tur sumo saserdote ta keda nombrá pa ofresé tantu regalo komo sakrifisio, p'esei ta nesesario ku e sumo saserdote aki tambe, papiando di Hesus, wak ta bisa, p'esei es ta nesesario ku e sumo saserdote aki, papiando di Hesus, tambe tin algu di ofresé. Wak awor si e, bo mira e hoofdletter ei? Sí. Por si e tabata riba tera, e lo no tabata un saserdote, komo ku tin saserdotenan ku ta ofresé e regalonan segun lei, kendenan ta sirbi kiko? E lei, lei bieu. Juist. kopia, no a ke bo? I un sombra di e e kosnan selestial, meskos ku Moises a wòrdu spetado di Dios tempu ku e tabata bai lanta e tabernakel, pasobra e ta bisa, Mira pa bo traha tur kos konforme e diseño, nos a lesa awor den Éksodo 25, 8, konforme e diseño ku a wòrdu mustrá na bo den e seru. Ma wak awor ke ta bisa. Ma awor, versíkulo 6, el a optené un sirbishi mas ekselente di un mihó aliansa, anto ke e ta e ta representá? Kual ta wòrdu stablesí riba promesanan mihó. Dikon? E promé aliansa, e ta bisa, si e promé aliansa tabata sin fayo, lo no mester a buska un di dos. Ma awor hañando fayo den nan, ke el a bisa? Ati dianan ta bin, Señor ta bisa, ku lo mi sera un aliansa nobo. Pero ke ta enserá? Abolimentu di e lei? No, laga Beibel mes bisa. E aliansa nobo ku e kas di Israel, e kas di Juda, no ta manera esun ku mi sera eigentlik ku nan tatanan riba e dia ku mi a kohe nan na man saka for di Egipto, pasobra nan no a sigui mi den mi aliansa i mi no a hasi kaso di nan, Señor ta bisa. Pasobra esaki ta e aliansa bo. Ki ta e aliansa bo? Ku lo mi sera ku e kas di Israel despues di e dianan, Señor ta bisa. Ke ta hasi? Lo mi pone mi leinan den nan mente. Ki aliansa bo? Ke mi no a kambia e aliansa, en kaba kuné, sino simplemente lo pone na unda? Den e mente. Anto lo skibié na unda? Riba kurason. Juist. I ami lo ta nan Dios i nan lo ta mi pueblo. Morto. Amen. E ta kla. Kla kla ta bo sombra. Kla kla ta mustra bo ku esas e e trabou no a kaba. Ta simplemente nos tin e sumo saserdote kual ta Cristo. Hesus. Amen. Ku un mihó san sakrifisio, ku su mes sanger, el a drenta en pa wòrdu remplasá, Kristu Hesus, nos speransa. Mir'é, masha bunita. Masha bunita. Hopi nechi, danki. Awor, laat mi djis kue un kos ku ta kabi i hasié mas dushi ainda. Hebreonan 6, 19. Yu ruman ku ke lesa Hebreo 6, 19. Sí, nos quiere decir. Hebreo 6, 19. Hebreo 6, 19. Oh. Sí. Sí. E speransa aki nos tin komo un anker di e alma, un speransa sigur i firme, un ku ta drenta tras di e vuelo. Awor awor, versíkulo 20 awor. Kaminda Hesus, kende a bai nos dilanti, a drenta pa nos, i el a bira sumo saserdote pa semper segun e òrdu di Melsidek. Bo mira un kos bunita ei? Hombo. Ora bo ta buska Hesus, sabe ku ta den e lugá santísimo e ta aki, entre si. Anto wak awor, e ta bira mas bunita awor. Hebreonan kuater, versíkulo dieskuater te dieseis. Wak kon bunita e ta bira. Esnan ku ta bisa ta Tèstamènt Bieu e ko'i. Wa lokual ku hende mester komprendé Tèstamènt Bieu ta un kopia. Tèstamènt Nobo ta duna bo e real original santuario den shelu. Ok. Hebreo kuater. Kuater te dieseis. Wak kon bunita ta pone awor. Hebreo kuater, kuater te dieseis. No, Hebreo kuater, dieskuater te dieseis. Oh, mi spanta. Ok, nos ta papia asina aki. E ta bisa pasobra. Asina aki el a bisa un kaminda tokante di e shete dia. No, dieskuater. Oh, dieskuater. Ai, wacht, wacht, wacht. Ja, Hesus e gran sacerdote. E bisa, komo ku nos tin anto un gran sumo sacerdote kende a pasa dor di e shelunan, Hesus, e Yu di Dios, laga nos tene firme na nos konfeshon. Pasobra nos no tin un sumo sacerdote ku no por kompadesé. di nos debilidatnan, sino un ku a wòrdu tentá den tur kos meskos ku nos, ma tòg sin piká. P'esei, laga nos aserká e trono di grasia ku konfiansa pa nos risibí miserikòrdia i haña grasia pa yu pa yuda den tempu di nesesidat. Bo no mira awor ku nos tin un tal sumo saserdote, un gran sumo saserdote, el a bai dilanti nos, e ta nos sumo saserdote, e por kompadesé ku nos debilidat. Koe te dushi! Amen, amen. Amen, amen. Wak, el a pasa den e ko ku ami ku bo ta pasa den dje to. El a wòrdu tentá, el a wòrdu sutá, e men ko. Ke men awor e hende ei, òf mihó bisa, Dios ku a bira hende, El a subi awor, e a subi. El a eksperensiá mi ku bo su sufrimentu, tentashon, doló i tukó. Awor e ta esun awor ku ta intersedé pa nos. Ke men wak? Ora Hesus ta intersedé, e sa presis ki bo ta pasa den. Wak-e? Ta p'esei ta bisa bo mester yega na e trono di grasia ku konfiansa, pasobra bo sa ken a drenta den. Den shel e ta ruma serka, serka, serka dje Tata. Alabá sea su nòmber. Mir'é, anto awor nos por haña e salbashon. Bo ta kòrda dos Korintionan sinku ku nos a resa, versíkulo diesshete te diesnuebe na prinsipio di e estudio, ku Dios tabata rekonsiliá mundu ku su mes atraves di Kristu. Anto el a duna nos e e ministerio di rekonsiliashon. Oh, tremendo mi ruman. Ok, laga nos avansá pa nos por bai terminá. Sorry Steven, ke ta pa ta ta? Dos Korintio? Sinku, diesshete te diesnuebe. Juist. Ora ei nan bo mira santuario. E ta bisa e ora ei pa mi avansá pa nos por yega na e parti mas final di e estudio, e ta bisa e 2300 aña a kuminsá riba e mesun fecha, skucha bon, ku e 70 siman a kuminsá. Lain wak si mi tin e riba screen, e ruman ta haña un idea, wak mi ta djis speed up un tiki pa e ora ei rumannan por, ok, si akinan ta mas kla. Nos a mira dus 70 siman for di Daniel 19 esta 490 aña e 2300 dianan a start pareu ku e 70 siman ku a wòrdu stipulá pa e pueblo di Jerusalèm, e hudiu, hebreonan. A mira el a kuminsá na aña 457. Awor ban wak rápidamente ku mi. Ban wak Daniel ocho, ken ke lese? Daniel ocho, diesinku te diesshete. Nos bai terminá un be rumannan. Ahí lo ke awe ta solo de ban un be aki. Nos bai terminá un be un be. Daniel kuantu? Ocho, diesinku, Aha. Daniel ocho. Daniel ocho? Juist. Diesinku. Juist. Te diesshete. Ok. Mi ta lese. Ocho te ku. Sí, mi ripití otra vez, mi ta tene leu fe aire. Daniel ocho. Te Diesinku te ku diesocho. Juist. Kon mi ta pone leu fe aire aki? Ya, ya. Tine aki. Daniel ocho, diesinku te ku diesshete, to? Sí, sí. I a Amén. sosodé, i a sosodé ku ora ami, Daniel, a mira e vishon, mi a purba di komprondé esaki. I mira, tabata tin un persona pará mi dilanti ku tabata parse un hòmber. I mi a tende bos di un hòmber meimei di e orianan di olea, i el a grita bisa, Gabriel, Hasi e hòmber aki komprondé e vishon. I el a hala serka di kaminda mi tabata pará, i ora ku el a bin mi a haña miedu i a tira mi kurpa abou ku mi kara te na suela. Ma el a bisa mi, Yu di hende, komprondé ku e vishon tin di hasi ku e tempu di fin. Amèn. No mire, ke men e vishon aki ku bo ta manda, Daniel, e tin di ber ku tempu di fin. Ke men eigenlijk ainda. Bo manera nos papiando yori di e purifikashon di e santuario pasobra e ta e ta papiando di Revelashon sorry Daniel ocho dieskuater el a kontinuá awo. Bo manera so e no tabata komprondé e angel a bin splik'é ku tende e kos ei tin de ber ku tempu di fin. Pero oke awo E ta bisa e ora ei, si nos bai Daniel nuebe mes den su banda, versíkulo binti un te ku binti kuater, anto nos ta bai wak awor kon e angel Gabriel ta sigui splika Daniel e mesun vishon. Daniel nuebe, 21 te ku 24. So Daniel no a komprondé. Su mente keda manera e e, ta ke koki, ta kome e koki. Angel. Gracias, Steven. Aha, Nela. Ok, Daniel 9, 21 te te ku 24, toch? Juist. Ok. E ta bisa, Mientras mi tabata papia ainda den orashon, e hòmber Gabriel, kende mi a mira den e vishon anteriormente, a bin serka mi ora mi tabata morto kansá na e ora di e ofrenda di atardi. 22 ta bisa, I el a duna mi instrukshon i a papia ku mi, i a bisa, O Daniel, awor mi a bin pa duna bo disernimentu i komprondementu. 23 ta bisa, Na kuminsamentu di bo suplikanan e òrdu a wòrdu duná, i mi a bin pa konta bo esaki, pasobra bo ta masha stimá. Asina, paga tinu na e mensahe i komprondé e vishon. 24, 70 siman a wòrdu stipulá pa bo pueblo i bo stat santu, pa terminá e transgreshon, pa pone un fin na piká, pa hasi ekspiashon pa inikidat, pa trese hustisia eterno, pa seya vishon i profesia, i pa ungi e lugá santísimo. Hmm. Bo a ke? Ke men oke. Tremendo. Awo, um, dame hasi sine aki. Oke. Dus, kuantu siman di stipulá pa e pueblo? 70. Ja, 70 siman. Ok, anto 70 siman ta kuantu dia en total? 490. 490 dia di kon pasobra shete bia 70. Shete dia den un siman, anto dogu ta 70 siman, ta 70 bia e shete dianan di siman. 70 maal 7 is 490. Juist. Anto, nos a bisa un dia den profesia un aña. Dus, 490 aña. Ta pa e pueblo hudiu, Dios a duna nan pa hasi kiko? Versíkulo 24, pa pone fin na piká, of sorry, pa terminá transgreshon, pone fin na piká, hasi ekspiashon pa inikidat, pa trese hustisia eterno, pa seya i vishon i profesia, i pa ungi e lugá santísimo. Wak dus esaki ta e punto di partida, e punto di komienso dje profesia di 2300 dia, ta na komienso di e 70 siman. Ok, promé ku mi bai na esei, kual ta e parti final di e studio djawe, Ruman ta tur ruman hasi un kier hasi un pregunta ta Mariela kier sa? Sí, um, e, mi a bisa expiacion, no? Pero e expiacion e no ta kiko e ta. Um, por spliké un tiki mas duidelijk? Expiacion, kiko e ta? Ok, ta tin un ruman a bis'é na hulandes e ora, si mi kier sa ta verzoening, toh? E Jenny me lo a bis'é. Of purificacion. Temente kaminda Dios ta bay limpia, kaminda Dios ta uiteindelijk, mi a bisa, weeg tur piká, weeg así e record limpi. Ora, dus e ta expiá, awor ki e sanger a purifiká, awor ki ta limpi, Dios a weeg. Ok. Ora, Bon, danki. Usa e palabra blot it out. Sí. Rei. Promé m'a kere ku, ma promé m'a kere ku ta orashon e ta hasi anto. Ah no. Kos ta kiko. Sowieso tin orashon ei den, dus e esensia tambe ta drenta ei den. Aha. Sumo sacerdote ta drenta ku un, bo sa manera kono ku antes nan ta hinka sensia den dje, manera katolikonan style, un kos así. Pero esaki ta manera un panchi. Juist. Ja, danki. Ta tin un hende mas man, Carolina. Sí, a val mi op ku Hesus a bisa nos tambe pa pordoná hende zeven keer maal 70. Juist. Korekto. Sí. 490 aña bo tin ku pordoná. Amen. Bo ta biba 490 aña. Nos ta biba ku ei, nos ta biba ku men semper bo tin pordoná. Anto, ami a kere, ami a kere antes ku ta kada piká ku hende hasi kontra bo. Sí, ta asina. Pero no aña. Sí, pero mi ke men asina ku e den aña. Het is gewoon voor altijd, pa semper. Gewoon bo tin keda pordoná te dia bo muri. Amen. Riba un dia, no? Setenta bes shete riba un dia. Ah, bo ta hopi, mira aki, bo ta kaba. Pero Steven, den, sorry, den, um, den Mateo bo ta ñe, toch? Sí. Sí, sí, den Mateo. Mateo kuantu ta otro vez? De acuerdo vi que no neta. Pero yo busqué sí. Mateo ta 25 of so? Mateo 18, 21 Juist. 22. Juist. Boek it. En de wie, Mateo, safe. Ok, Jen. Eh, tu tin un mais no? Ok, tremendo. Sí, Geld, iPhone di Geld. Tu tin un, kier avisa algo? Eh, no, ok, laga nos avansa pa nos por yega na e parti, ami djis ku esaki, aki nan nos ta mira e ora ei ku e profesia a kuminsá, mi no por bai kue tur kos, tempu a bai awoki, den les dos, dia nos tin les dos lo mi anunsi'é, i ora lo mi bai den mas dipte. Pero aña 457, kual ta e di tres dekreto ku a wòrdu stablesé dor di e rei Artajerjes, e dia ei e tabata ègt e punto di partida, unda e pueblo a sali mes. Anto e ora ei p'esei e profesia ta kuminsá konta na aña 457. A mir'é? Es ta e punto di partida. Anto fe akinan bo ta konta, aña 457 bo ta konta e, bai bèk, Bo ta konta e seten òf 490 añanan pa pueblo hudiu i souiso e 2300 dianan pasobra tin nan a kuminsá. Anto awo, laga nos hasi e rekensommetje mi ruman. Laga mi wak si mi por share mi cosa pasobra e hendenan ta hopi straño nan ta pasobra nan ta bisa e hendenan aki si ta bin ku kos straño riba e ultimo dia aki, diesocho, 44. Como de un adventista na ke binge con aki? Ok, van conté rápidamente. Va con ne costa. Ok. Sante mira mi screen. Sante mira mi calculator. Y nos veo wak un adventista na saque con de Ellen of the Babe. Ok, nos te mire. Yo me se lo va en otro slide. Tenemos. Eh, ja, sa slide aki. Ok, nos ta mira toch? Calculator ku mi slide? E calculator escondi. Sí, sí, tur dos, sí. Ok, tremendo. Kon nos ta hasi yega na 1844? Nos a wak, nos tin e punto di partida, un bek mi ta bai kue, bot'é riba screen pa rumannan wak segun historia. Kon nos a hasi yega? Ah, bo splika mi segun e calculator ei. Hermana keda ketu. A ver si. No me gusta de con. Eso es otra cosa, no? Ok, Nos tin aña 450, Arta, 57, ku Artajerjes a saka e dekreto. Awor nos tin ku yega pasobra e hendenan tin gana di sa unda nos a sali ku kuenta di 1844. Hesus a pasa pa lugar santu, pa santísimo, ta unda e pueblo aki ta sali ku e doktrina. Purba, brother? Si, purba no. E 2300 añanan, anto nos ta kita e e shete be 74 e aña, e 490 aña. Anto enano nos ta sobra e 1810. Ok. Anto despues nos ta pone e 34, e aña ku Esteban a wòrdu piedrá riba dje. Ok, laat nos calculé que mi hermano bisa 1810, ku ta sobra for di e 490 trek af. Fi ocho, sorry, fi 2300. Ja. Dus plus 34. Ja. Oh. E aña, ja. Ok, ok, tremendo. Tremendo. E nos a yega na diesocho 44. Kiko mas? So tin un tin mas forma pa kont'é. Tòg? Sí, sí, Pero sí, tin bon forma. sí, Jenny. Gloria a Dios. Tremendo. Tin mas manera, berdad, pero ami no ta kòrda el'e pasobra no a studia hopi aña pasá. No ta kòrda el'e no, e koki ta papelu. Sí, sí. Ok, ok. Nos wak men do the math, manera nan ta bisa. Ok, nos a yega un kaminda aki tambe aki. Nan e bole bai di nobo, 2300 dia, trek af, 457, ke ta bira? Diesocho 43, nan ta bisa no, no, bo a mira boso ta fout. So ta diesocho, boso a hera, hera, hera. Dikon el a sa diesocho 43? No diesocho 44. Esei no tabata e great disappointment den e fecha einana? Aki nan tabata drenta, esei ta e lastu fase pa por a drenta diesocho 44. Pero, dikon el a sa di diesocho 43 si mi trek e af? Tin un tin un motibu. Motibu. Tin un regla. Ora nos ta baha, mi ta duna un tip. Tin un regla ora nos ta baha dje ariba bin bin abou i abou bin ariba. Mi ta kuminsá na sero. Mi tabata sabe si, mi sabe mas. Sero. Anto e ariba ta perde. Sí, bo ta perde un. E un aña i otro. Sí, ta perde un. Diesocho 44. Ok, tremendo. Ke men tin mas forma, tin mas forma ku bo sigui kont'é. Pero nos ta mira ku nos konteo di diesocho 44 no ta, manera nan ta bisa, kon nan ta bisa ku nos ta chup'é fe nos dedenan. Pero e ta bíbliko. Ruman a kapt'é òf tin pregunta ainda rondó dje? Ami un kos mi por bisa e ta gewoon wonderbaarlijk. Dios is. Gewoon Dios ta maraviyoso gewoon. Juist, juist. Bo mira kon bunito e ta ruman. Nos tin no di brua. Hende tin no di brua nos. Gewoon e koki no ta, no ta, wak, Ellen White ta un profeta bèrdat. Dios us'é bèrdat. Pero di inspirashon a e bèrdat, pero lokual ke lo usa ta Beibel. Bo a mir'é? Anto nos fe, nos nos kreensia ta basá riba Beibel. Ma e hende ku ta bisa, so tin hendenan a bisa a bisa mi, Steven e koi ku hende diesocho ora e kuater wis investigador kiko kiko konai ta Ellen White su siñansa. E no ta bíbliko. Ata nos a kohe fe Beibel awe. Ma mir'é? Nos Mi por bisa algu? Sí, dal bai. Um, tabata tin un hoben, anto e hoben aki ta bisa mi, un tempu nos a krese huntu den iglesia, nos a bai Pathfinder, etcetera, anto ultimo dianan mi a por djis puntr'é, um, kon ta brother, bo ta bai, bo a keda bai iglesia ainda? El di ku mi asina ke, um, Sí, af en toe, anto tambe e ta bai un iglesia evangelístiko djasabra anochi. Mi di kuné tene kuenta ku sabat ta riba djasabra, anto ora ku sol a ba, e djasabra anochi a bira otro un dia ku no ta sabat. Amen. Nos a keda papia, brother, mi di kuné, mi di kuné, no, mi di kuné pregunta, dikon bo no ta bai, dikon no adventista? Mi a puntra esei, ora el a bisa mi ta evangelístiko e ta bai. E disney ki mi ta kere hopi den sabat, pero no ta tur kos si no. Anto nos a sigui papia, anto mi di ku nan, dikon no tur kos, bròdu? Anto mi di kuné, el a manda voice despues, mi di kuné asina ki, no a di ku mi pero na final bai misa djasabra, si, e di na final bai misa djasabra so no ta hiba mi shelu. El a papia di e voice ku e e bukinan di Elena White tampoco no ta kere den nan. Anto e ta bisa, Mi ta adora, mi adorashon no ta mara na Sabat. E adorashon no ta mara na Sabat. I si ta asina e ora ei, bai misa di orason djadumingu no ta importante. Beibel tambe ta bisa ku un òf tres ta einan su, ah, dos òf tres uni einan su presensia ta. I atrobe religion no ta loke ta hiba nos shelu. Un ta dies mandamentu ta tur kos, tampoko pa hiba e shelu. Anto pa e parti mi ke referi ku e ta bisa ke no ta kere den e palabra di Elena White. Anto bra e tendensia ku tin hopi iglesia, sòri ku mi bai diki mas leu, e tendensia ku e djasabra anochi hopi hende kere ku ta sabat e djasabra anochi ta kaba ku dia kaba ta dia nobo a kuminsá. Anto bo mira ta un hende ku a krese den iglesia lanta for chikit den iglesia anto awor na grandi nan no ta kere den e buki den di Elena White. Asina ta. Danki mi ruman Admira. Mi ta kere mi ta bes asina aki. E sobra parti ta hopi fácil. A pone un parti di historia tambe. E ta un link. Tin dos link ku nos por bai klik riba dje. Anto nos por bai e ora ei Javier e nos por esé. Sí. Anto e ora nos tin Sander ku a trese un punto. Nos ta bai rònt af akinan. Sander kier a bisa algu? Sí, bon tardi ruman. No, mi ta, mi ta haña hopi jammer ku nan no ta siña nos di e buki di Elena White. Pasobra dia ku m'a konosé e bukinan ei, mi karakter a kambia hopi. I m'a siña hopi mas. E, e, e no ta un, ban bisa un buki ku e hende a wòrdu inspirá di su mes. Pero eigenlijk ta Bijbel mes e ta bezig ta amplia. Ke men e no ta treciendo su mes inspiracion, pero e ta inspiracion di Dios. Anto si nos bai wak bon tur su bukinan ta referi nos bek na Bijbel. Ke men e ta gewoon ku e un un tekst di Bijbel ban bisa, anto e ta ampliele pa nos, pa nos kompronde. Anto esei ta yuda nos komprondé e evangelio mas mihó, di moda ku nos por nos karakternan por wòrdu transformá. Anto ta p'esei nos iglesia a bai atras asina, pasobra nos no ta kere den e profeta ku ku ta pa nos tempu awor, pa nos bidanan por wòrdu transformá, kambiá. Souiso Beibel ta esun ku ta kambia nos, transformá nos, ta e Palabra di Dios. Pero esun ei, p'esei nan ta bisa e e lus chikitu, pero eigenlijk ta Ta Bijbel, ta Bijbel mes, ta Palabra di Dios mes e ta. Anto e ta yuda nos den tur áreanan pasobra nos tin bukinan pa nos atendé ku nos famia, pa no, ku nos yunan, eseinan ke ta yuda nos pa krese. Anto esei ta yammer ku ku nos no ya nan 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 ta sakando nan ban bisa for di den iglesia na lugar di trese nan nan ta bisa no no trese. Anto ta net juist esei nos mester awor aki. I otro kos chikitu, ora mi a bis'el ku mi ta mi tin un estudio pa mi por ku e tin deseá pa mi mand'é un studio, anto e rapi mi kos ei no a kontestá mas. Pero de nada, mi ta hasi orashon pa Dios por abri su kurason, anto bo por yega den e bèrdat bèk. Tremendo. Pregunta, nos a bai den e fase final. E tabata komprendibel awe rumannan? Tabata duidelijk? E tabata fásil pa komprendé? Mi tin un pregunta. Oké. E pregunta ta un tiki straño pa mi mes pasobra ami a lanta for di mucha siña ku Hesus a biba 33 aña riba e tera aki òf riba mundu. Anto despues el a wòrdu boutisá, sèg mar, despues el a bai shelu tòg? Awor, i nan di skibí na, na aña 31 el a wòrdu matá òf? Sí, meimei di e siman. Ok, aña 31. Ke men ya Hesus a biba aki bou nan kaba, te ke ta tin 33 aña, te ke el a boutisá. Sí, su ministerio, òf mihó bisa, el a kuminsá, e, e, e siman a kuminsá. Nos tin mira einan, achi mi prueba ku mi mouse kon ke kita. Pa 34, Hesus a muri meimei di e siman. Ok, ke men e ta Mi por papia aña 31. Sí. Asina mi tin ku mira e ora ei. Ja, is un poco e vers tambe caminda ta bisa yo ki dia Hesus a bautisa. Mi a saka su potret sí. Sí, no sé ke. Ahora mi escoge versículo caminda ta bisa ele. Ahora wak for for di cabes, nee wak. El a bautisa ku 30 aña. Ah, ku 30. El a bautisá ku 30. Anto ta kiko nan ta bisa? Mi ta tende nan ta bisa ora bo hasi edat di 33 ta aña di Kristu. Ta kiko i ta? No ta kos di nos. El a muri aña. Sí, laga nos kohe Lukas 3, 23. Mi skibié. Lukas 3, 23. Sí, sí, nan ta bisa edat di Kristu. Lukas 3, 23? Sí, sí. Berdad, berdad. Edat di Cristo. Ja, 3:23. Lucas 3:23 ta bisa, Tempu ku el a kuminsá su ministerio, Hesus tabatin mas o ménos 30 aña, siendo supuestamente yu hòmber di José, yu hòmber di Eli. Mhm. Dus na aña 27, Mhm. akinan e, laat ons bisa wanneer e ministerio kuminsá, òf ministerio kuminsá, sí. Sí ke mi a la na, mi nase, mi a brua de El a kon aki. kuminsá su ministerio. Sí, el a kuminsá su El a ministerio. kuminsá su ministerio na aña 27 ku mas o ménos 30 aña. E tabata tin mas o ménos 30 aña di edat na aña 27. Ok. Kaba na aña 31. Kaba e aña 33 ku nan a bisa Hesus a bautisá e kuenta klòp mes, pasobra ta un fabeltje e ta. Sí, sí, wak kon e hopi bon. So 34, para bon, na final di e e e shete e, mi bisa ku ei? Sí, na final di e aña 34 e nan Esteban a muri. Na na final di 34, ku ta e fin di e 490 aña. Bin kaba na aña 34. Anto mei mei di e siman di shete ei, ku ta shete aña, mei mei di e shete aña Hesus a muri. Dus el a muri ku, el a, el a muri ku. 30, 31. Tres aña. Sí, bo tin ku, bo no, sí, ya la pone asin aki, pasobra bo no por kue e aña na su, na su aña. Juist, juist. E aña ta e profesia. Mhm, mhm, mhm. Bo wak? Sí, ta los fo'i su aña di edat. Sí. Si bo wak e profesia na su aña, anto e ora ei bo ta, bo ta brua pasobra. Sí, e ta klòp e ora ei. Bo wak? Ah, wel bon. Sí, pero ora mi ta bisa e hende semper ku e no mester Link. focus riba e koi. Pasobra e koi no ta hib'é na salbashon. Loke ku ta hib'é na salbashon e mester link riba dje. Juist. Pasobra e koi ta un, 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 zeg maar, un kontá, un, un kos asina, ku letra, ku, ku, ku cijfer, pero Sí, e sí. kos prinsipal ku nan tin ku buta nan mes riba dje, nan no ta hasié. Korekto, juist, juist. Asina. Amen. Tremendo. Tin mas pregunta pa nos por cosa? M'a manda den e chat, m'a manda e estudio djawe. Men tur hende por disfruta, studiele, share, studia ku hende kuné. Hopi bon, ta net esei mi ta bay puntra. Sí, tur versículo, tur kos di den ku m'a usa, m'a mand'é den e chat. Lema, tur hende aña? No, mi no ta mir'é. Ok, Den e chat of den e app? m'a mand'é pa Shizu. Ese mand'é pa tur hende. Ora, ora. Ok, ke meta duidelijk, ruman. Ruman a komprondé? Danki, ruman. Dios bendishoná bo. Ok, dus jullie dat duidelijk. Sí, in un forma toch fácil, simpel, spliká, sin teoria ku yin ko, kaminda di, bo ta sinti un manera, ah, bo, mi por e koki. Tin un manera. Steven, sorry, si bo mand'é den grupo o si bo mand'é den e. Den vigilia? No, no, den e e Zoom aki mes. Mi por kue tur, mi por kue. Ki ora mi Den kue, de ki mi bai. ta hasi kuné? Download e. Download e. Awor si bo por mand'é den um, Sí, sí, claro, claro. Awel bo, te bira un tiki mas fácil. Bueno. Bo, masha danki. Nos ta bai hasi orashon. Despues nos Steven, pa mi, pa mi gosi, como que men den e Zoom? Den Zoom. Den, den, Den chat di den e Zoom. programa aki. Sí. Ah? Sí, ya. E demo pone. Ok, so, a, a ver, bon, sí. Mi ta Mi wak, tin un mi mira pregunta. mi telefon, mi ta wak. Tin un Bon, pregunta. danki. Ja, ok. Steven, mi tin un pregunta tòg. Mi a hisa un man, mi sa ku mi a hisa man bon, soño ku mi hisa man. Ah, ok, Mi ta sí. mira un man hisa si. No, mi ta mira Rose su man. A ver si. Bijvoorbeeld, pa mi ta ainda un tiki moeilijk, pero mi, mi ta kuminsá komprendé un tiki un tiki, so mi a yega haña lès hopi aña pasá tambe. Bijvoorbeeld, manera un hende ku un ami mes ku no a lesa hopi kasi mes di Ellen G. White su bukinan, ki bo ta konsehá mi pa mi kuminsá lesa tiki tiki promé? Pasobra mi a komprendé tin yen buki, tòg? Sí, hopi buki. Wou, un dje bukinan hopi fásil pa bo lesa ta Kaminda na Kristu. I pa kolmo e ta na papiamentu tambe tradusí. Sí, men, sí, korekto, pero e bo tin e tambe na na papiamentu, no? Anto bo tin, sí, dus esei bo tin. Kaminda na Kristu. Pero ta un buki chikitu, tòg? Esei ta? Korekto, korekto. Ah, ya, mi ta, mi a yega lesa sí. Ya, e Steps to Christ. Ku bo tin mester mi tin pa bo. Um, um. Bon, ok. Yes. Dankjewel. Ya, No. de gente tambe ta masha bon mes. Masha Cuál? Cuál? Desire of Ages, Deseado de toda la gente. Deseado de toda la gente. Ok. Holandés mi no kòrda hoy kon yam'é mes, pero eh, Brother, profeta y profe, um, profeta y pra, De patriarca. wens der eeuwen. Ah, Wens der Eeuwen berat, sí, dank je wel. Wens der Eeuwen berat, hopi bon, que men di si bo Wens der eeuwen. Ok, mi ta kuminsá ku esaki. En ta hopi hopi direct. Juist, juist. Ah, ah, Promé mi bai lesa. Así, primer um, escrito, ese también tiene en holandés, toch? So mi mes en holandés. Ah, early writings. Versa mi tambe tin un, bo Tambe tin un holandés. Sí, tambe ta bon. Aunke mi mes no a kaba di lesa, pero Ta bon, sí. sí, sí, ta un di nan ku ku nan ta rekomendá hopi. Juist, juist. Dus Steps to Christ ta e ta e ta manera e nomber mes ta bisa, no? E ta yuda bo hala mas serka, e ta e ta hopi zuiver, zuiver mes. I unu ku ta hopi bunita ta Historia de la Redención. Tremendo Ta un mes. hopi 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 bunita. Juist, Story of Redemption, masha bunita mes. Sí, ke mayor ei ruman mi ta bay mi a mand'el, mi ta mand'é den e e WhatsApp nan tambe. Rumannan por haña e documento, boso mes por repas'é, boso por studia ku otro hende kuné. Anto e ta bira den un forma hopi simpel spliká i tòg hende por komprondé ku ta Beibel ta siña di e 2300 dia ku Hesus den e lugá santísimo, esaki no ta siñansa di e adventista, e ta siñansa di Beibel. Amen. Tur hende, tur religion ta ñe den nan Beibel, e ta den tur religion su Beibel. Dikon nan ta lesa esei ta e vraagteken, esei ta e siegedat ku diabel ta tira riba hopi di e iglesianan, pero ta den Beibel si. Kon ku no bòlta di idea ta? No mir'é? Juist, e plan di salbashon ta den Beibel, nos nos no kue fe niun otro kaminda. Ok, bueno, tin un kantiga ku nos por sera kuné, despues nos ta sera ku orashon. Steven, mi por a purta um, gradisimentu pa Steven hasi pa mi den orashon ora nos sera sabat. Sí, claro, claro. Um, mi ta gradisi Dios ku um, El a duna mi un aña mas di bida. Amen. Amen. Dus ku awe ma na awe dia bolto, dia bolto, dus ayer mi cumpli un aña Happy mas di bida. birthday! Pero ma mi no a bisa nada pasobra e dia aki tabata di Señor, dus mi no ta ke pa no hende felicita mi riba e dia di Señor. Dus awor ku e dia ta sera, Bobo de. Sí, mi ta pidi Dios gracias pa un dia mas. Telefon ta kòrá kòrá, dus ora ku mi kaba lo mi bai wak tur hende ka bèl duna deseo. So mi no a kue awe. Amen. Steven, awor nos tin tuma bolo. Bolo virtual. Virtual tart. Gefeliciteerd, Dushi. Gefeliciteerd. Gracias. Bien, Prins. Bendishon. Gracias na Dios. Aki na Kòrsou ainda ta sabat. Bendishon, hermana. Wel sí. Amen. Berdad. Hermana Jenny, bo mester a wara. Shiza tomata na laira. Shiza. Sí, Shiza. Aki mi lucha diario ta, Shiza. Um, ruman Alabel, Petty a keda di su salmo ainda, eh? No lubida. Berdad, amo, danki, hermana, danki. Ok. Lubida limpi, limpi, riba koe. Hermana um, Patty. Ok, esaki ta mi salmo. Oido. Dame un seconde. Momento asina. Tabata dushi wèr rumannan. Nos a tabata un momento dushi ku nos a studia dushi tambe. Tremendo. Echt Bendishoná. bendishoná. Gloria a Dios, ku Dios sigui bendishoná Masha Steven dushi les mes. i usa Steven komo instrument pasobra mi no ta imaginá, no, Dios pordona mi paso eigenlijk mi no tin ku bisa asina, pasobra ta hopi, hopi, hopi hende e ta usa pa su, kon ta bisa? Pa su obra. Pa su obra, juist. Pero mi ta gusta mashá ora ku Steven ta duna lès. Esei ta ami personal. Amen. Dios sigui sigui bendishoná Steven i tur sobrá tambe ku ta duna les. Amen, amen. Amen. Gloria a Dios. Dios, juist. Uh, Sandra tambe tin e, e Sandra tambe tin su salmo, dan tin nos ta wara Beulah. Sí, mi ta um, ja, el a wordo bisa sí, pero e ta un salmo ku nos mama a siña mi ku mi ruman, a pesar ku e no tabata cristian, El a siña nos sha Salmo 91 fo'i kabes, pero mi ta bai lesa na papiamentu pasobra mi sabi na spañó fo'i kabes. Mi no ta bai lesa kompleto tampoko, so e no ta bira muchu largu. Den chat i bo programa un kaba ainda. Dos salmonan. So sera ku chat. Amen. Chat i su Amen. Salmo 91 ta bisa, Esun ku ta biba bou di e protekshon di e Altísimo lo permanesé den e sombra di e Todopoderoso. Lo mi bisa Señor, Mi refugio i mi forti, mi Dios den kende mi ta konfia, pasobra e ta esun ku ta libra bo for di e trampa di e yagdó i for di e pèst ku ta destruí. E lo kubrí bo ku mi plumanan, ku su plumanan, i bou di su halanan lo bo buska refugio. Su fieldat ta un eskudo i un baluarte. Lo bo no tin miedu di e teror di anochi, ni di e flecha ku ta bula den dia, ni di e pèst ku ta kana den skuridat, ni di e destrukshon ku ta destruí na ora di merdia. Mil por kai ban di bo i 10,000 na bo man drechi, ma serka bo e lo no yega. Solamente ku bo wowo lo bo opserbá i mira e rekompensa di e malbadonan. Pasobra bo a hasi Señor, kende ta mi refugio, e Altísimo di bo lugá di biba. Nada malu lo no por pasa ku bo, ni ningun plaga lo no yega serka bo, serka di bo tent. Amen. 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 Pasa pa hermana Beulah i despues nos ta sera ku nos lucha diaria. Salmo 91 e ta? Sí. Sí. E ta Nos, straño. nos pa kanta 50 despues Stephen pa sera e sabat. Ah, ok. Sí, sí, sí. Santa kla? Sí. Okay. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in him will I trust. Surely he shall deliver you from the snares of the fowl and from the perilous pestilence. He shall cover you with feathers, and under his wings shall you take refuge. Oh, he shall cover you with feathers, and under his wings shall you take refuge. His truth shall be your shield and buckler. You shall not be afraid of the sparrow by night, nor the arrows that flies by day, nor the pestilence that walks in the darkness, nor the destruction that lay waste at noonday. 1,000 may fall at thy side, and 10,000 at thy right hand, but it shall not come near you. Only with thine eyes shalt thou behold and see the reward of the wicked, because thou hast made the Lord, which is my refuge, even the Most High, thy habitation. There shall no evil befall thee, neither shall any plague come nigh thy dwelling. For he shall give his angels charge over thee to keep thee in all thy ways. They shall bear thee up in their hands, lest thou dash thy feet against the stone. Thou shalt tread upon the lion and the cobra, the young lion and the dragon shall thou stample on their feet, because he had set his love upon me. Therefore I deliver him, I will set him on high, because he had known my name. He shall call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With long life will I satisfy him and show him my salvation. Amen. Amen, amen. Mi no ta, mi no ta kla, mi no ta kla. Amen, amen. Sorry, sorry, sorry. Hold on, hold on. Okay, Babru, I'm okay, brother Stephen. Surely he shall deliver from the snare of the fallen, from the perilous pestilence. He shall cover you with feathers, and under his wings shall you take refuge. Oh, he shall cover you with feathers, and under his wings shall you take refuge. His truth shall be your shield and buckler. You shall not be afraid of the sparrow by night, nor the arrows that flies by day, nor the pestilence that walks in the darkness, nor the destruction that lay waste at noonday. 1,000 may fall at thy side, and 10,000 at thy right hand, but it shall not come near you. But it shall not come near you. Esaki ta un di mi salmonan ku mi ta gusta masha hopi, tur tur dia kos aki. Ma esei ta mi salmo. Amen, amen, amen. Bunita. Amen. Amen, tremendo. Ergens No, Salmo 91. Ay, mana ta den Salmo 91 tambe. Ergens tambe tin un salmo bo drenta den laat aki. Of Ana. Ah, ta tin un salmo sí, pero un salmo. Ok. Tremendo, laga nos sera ahí. Ku e kantikanan dos, tin ruman a pidi lucha diario, entos kantika 50 pa nos sera. Tin ruman ku ke kant'é? Tuurlijk. Ok. Keda. Mi tambe. Uno bo ta Nela? Um, sí, por. Ok, mi tin uno Nela, despues mi tin Ana. Ami ta dos. Juist, tres. Ken nos tin? Ken nos tin number tres? Mi por Te canta canta tres. Ok, tres. Bai nummer. No, bai nummer, hermana. Anto kuater. Oh ja. Ah no, bai kuater. Ok, nos tin tres ta kla kaba ku kuater, toch? Ok. Feliz anochi, mi rumannan stimá. Bendishon, bon siman. Mi bateria ta bai baha, mi tin ku bai. Amen. Blessings. Amen. Danki, Bon siman, bendición, hermana. Yo la wanta si den pitu. Esei ta Dios. Esei ta nos Dios. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Ami tambe ta canta te ora mi yunan bini, pasobra djis ke nan ta bini. Ah, ok, tremendo. Wel bon. Laga nos kuminsá no? Rum. Amen. Ok. Aki mi lucha diaria ta pa mas aya mi alcansa y semper ta mi oracion pa ta mas cerca mi Señor. Señor yuda mi awor ya pa mas aya mi alcansa loke mi mira awor pa fe un dia mi por alcanse. Deseo nunca mi no tin pa mes caminda mi keda, ma semper mi ta desea pa sigui subi mas aya. Señor yuda mi awor ya, pa mas aya mi alcansa loke mi mira awor pa fe, un dia mi por alcanse. Te mundo aki mi ke vense, maske enemigu nunka ke, pa medio e fe ya m'a mira e bo lugar di mas aya. Señor yuda mi awor ya, pa mas aya mi alcansa loke mi mira awor pa fe, un dia mi por alcanse. M'a tende di e gosonan aya den e alturanan, ma nunka lo mi sosega te ora ku mi yega ya. Señor yuda mi awor ya, pa mas aya mi alcansa loke mi mira awor pa fe, un dia mi por alcanse. Amen. Amen. Amen, amen. Mi ke dar man 150, toch? No, 50. Kuater. Si, mi ta kanta e promé. Ok. Keda ku mi. Ken ke kanta keda ku mi pa nos klausurá kuné? Sa ke si mi no sa ta kua, mi no konosé. Even opschieten. Nos kaba ke esei, nos ta pidi nos ruman Jeffy pa por sera ku nos. Mi ruman no sabe, keda ku mi. Keda ku mi. No, kin e ta? Si no sabi e. Ok. Dus hermana ta kanta uno, ken ta kanta dos? Mi ta kanta dos. Ok, ken ta kanta tres? Ok, nos ta kanta tres aki banda, kuater. Ken ta kanta kuater? Nan ta kanta kuater. Yori hermana, sí, hermana ku ta abri ta sera. E ta Ok, ok? ta bon, sí. Yes. Ok, lanos kuminsá. Kanta tres, no? Sí, te kuminsá. Keda ku mi, nochi serando ta. I skuridat ya tera ta tapa. Ora ayudo i konsuelo hui. Bo kun ta faya o keda ku mi. Ki rapido bida cambiando ta I tur su gloria gozo ta pasa Cambio y atraso tur caminda tin. Abo cu ta cambia keda cu mi. Mi mester di bo presencia awor pa por libra mi for dje tentador. Ken fuera bo por yuda i guia mi den bon i malu, keda ku I enemigu nan lo min teme, ningun malesa lo mi spanta p'e. Ni morto algu lo hasi ku mi. Basta ku bo, Señor, keda ku mi. Amen. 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 Nos ta resa? Amen, amen. Oh, Para amen. para peticion chat. Tengo mi den chat tin uno. Eh, wak, oracion tengo at. Como de tu hermana se pide una oración especial. No te acuerdo. Hermana Jenna pidió oración especial en agradecimiento. Aha, juist, juist. Kon? Hermana Jenny a pidi oracion di gradicimento pasobra el a haci aña ba misa dje ayera. Amen. Yes. Amen. Ami tambe ke un gradisimentu, si tin mag. Mi ke Sigur no. gradisi Dios ku ayera nos a tende bon notisia di dòkternan ku mama ta kla pa kana. Amen. Mi ta Gloria a Dios. Dios danki pa tur rumannan tambe ku a hasi orashon. Ku Dios bendishoná rumannan rikamente. Amen. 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 Nos ta resa? Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea santifiká. Tata Santu, Tata di amor, bo yunan ta reuní atrobe bo dilanti, Señor, gradesido, gradisiendo bo, Señor, pa e Sabat Santu ku bo duna nos, e Sabat ku nos por a pasa huntu den komunion, Señor, studiando bo Palabra, kompartiendo bo Palabra, Señor, i siñando di bo. Danki, Señor, pa e Sabat Santu ku bo duna nos i danki pa tur e bendicionnan ku bo por a duna nos tambe, Señor. Nos ke pidi bo, Señor, ku gratitud den nos kurason i ku tur humildat nos ke yama bo danki pa nos ruman Jenny ku a kumpli un aña mas di bida, Señor, ku bo por sigui ku bo mannan riba su kabes, sigui bendicion'el i sigui gui'el, Señor, i sigui transforma su bida. I tambe nos ta gradisi bo pa nos ruman Yvonne, mama di Nela ku Yola, ku bo por sigui bendiciona e tambe, Señor, ku su pronto recuperacion. Yud'el awor, Señor, ku ta den e fase di revalidá asina ku e kanamentu por bai bon, Señor, i e por ta satisfecho, Señor, i e por hisa su kara na laira i e por alabá Bo i glorifiká Bo santu nòmber. Nos ke yama Bo danki, Señor, pa e estudio ku nos tabata tin over di e Salmonan, Señor. Laga ku esaki tambe por keda den nos mente, Señor, nos por biba un bida di pas i di goso, alabando Bo i glorifiká Bo santu nòmber, i nos por hasi oracionnan, Señor, gradisiendo Bo manera e salmistanan tambe a hasiele, pa nos por siña for di nan. I e studio tambe ku nos a haña, Señor, nos ke gradisí bo grandemente p'e, Señor, ku bo por prende den nos kurason kua ta nos mente, asina, Señor, ku bo boluntat por kumpli den nos bida, Señor, ku nos por ta parti di bo palabra. Señor, nos por ta parti di bo palabra asina ku nos por kompartié pa otronan ku tin mester di dje. Danki pa bo miserikòrdia i bo grasia ku bo tin pa kada un di nos. Tambe, Señor, nos ke yama bo danki pa e Sabat Santu i nos ke yama bo danki awor pa e siman nobo ku nos ta bai habri. Bendishoná e siman aki grandemente. Bai nos dilanti den lokualnan ku nos tin ku hasi. I guia nos, Señor, segundo konforme di bo di bo santu i divino boluntat. Danki pa bo pas i bo gloria ku bo tin pa nos, i danki pa e bendicionnan ku bo ke disponé riba nos tambe durante henter e siman. Kana huntu ku nos, tene nos man, duna nos, Señor, e donnan nesesario, asina, Señor, ku nos por tin komunion ku bo i nos por biba na pas ku otronan i gradisiendo bo i alabá bo santu nòmber. Keda huntu ku nos durante henter siman i bendishoná nos i pordoná nos piká nos faltanan. Nos ta pidi tur esakinan huntu ku pordon di nos pikánan, den nòmber santu i dushi di Kristu Hesus. Amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Den kompania di Kristu. Danki, Bon danki. siman, rumannan stimá. Danki. Bye. Siman bendishoná. Amen. Bendishon pa kada Bendishon, un. bendishon. Ruman Biola a skibi un gradisimentu net lat. No ta nada, señora Ay, tende. Dios. Feliz siman, rumannan. No ta nada. Feliz siman. Señora wak. Te quiere djis Keda. Bon siman, rumannan. Bon siman. Bon siman. Igualmente, Bon keda siman. den kompania di Kristu. Amén. Igualmente, Igualmente, rumannan. Dushi. Mi kier a djis anuncia den cortico, danki rumannan pa tur cu a participa. Asina nos ta warda boso dia diestres awo cayente cayente na iglesia de fuego. Amén. Anto nos ta bay trata cu un tema cu un sabaschool programa tremendo Chetty ta trahando e awoki en por bisa boso ke ta pero e ta trahando riba dje cu tur su forsa tur su alma tur su mente e e e e tema tambe ku nos a bai presentá tambe ta tur afó ke men di bo no por pèrdè, bo no por pèrmití un hende bin konta bo, hende bai. Bo mes mester ta ei pa abo konta e hende. E tema Amen. si nos por bisa tòg, brother Steven? Abrí? E tema si nos por bisa tòg? Sí, sí, No, claro, claro. e ta sekreto no. Yes, pero tambe mi kier a anunsiá rumannan pa Di mes tin un reunion chikitu pa algun rumannan ku ta sigui ku e parti saba skol di nos ta tok e buki les. Falta Carla, hermana Carla, mi sa mes mi sa si ta ei ainda, pero oise mi ta kere nan lo a contact e gaba. Carla, anto di Edson, mi sa ku Edson ta ei. Ana, mi sa ku Ana ta ei, Chetty si ta ei. Janine, mi sa ku el a kore baka awa, ke sa el a baka awa. Anto mi mes Jennifer. Argenis tambe. Dus, Carla, Edson, Ana, Chetty, Jenny, eh, Janine mi ke men, eh, Jennifer ku Argenis seis or. Aki mei ora, of aki 22 minuut. Mas exacto. Si ta bai over di gewoon e, e sabbatschool folleto. Bon? Eh, e link nos ta mand'é aki rato. Bon, bless. Bon. Ok, doei doei tur hende. Doei doei, bendishon. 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 Sí.